Dobrý deň, vážené kolegyne, vážení kolegovia. Dovolte, aby som vás privítala na seminári Umelá inteligencia v knižniciach. Umelá inteligencia sa stáva súčasťou našej každodennej reality a ovplyvňuje nás viac, ako si predstavujeme. Preto je dôležité, aby sme adekvátne reagovali na jej rýchly nástup, porozumeli jej, zistili, ako funguje a ako ju môžeme efektívne využívať a ako sa brániť pred jej nástrahami. Svoju nezastupiteľnú rolu vo vzdelávaní verejnosti tu preto zohrávajú aj knižnice, verejné miesta pre všetkých. V priebehu marca a apríla 2024 prebiehal prostredníctvom Google formulára prieskum s názvom Využitie moderných technológií v knižniciach, ktorého cieľom bolo zmapovať využívanie moderných informačných a komunikačných technológií v knižniciach. Prieskum realizovalo oddelenie Knižničný inštitút odboru K služby Slovenskej národnej knižnice a propagovaný bol prostredníctvom e-konferencie .snk.sk Metodika. Do prieskumu sa zapojilo 36 slovenských knižníc a bol koncipovaný skôr ako otvorený dotazník a keďže moderné technológie úzko súvisia aj s umelou inteligenciou, niektoré z odpovedí by som vám rada odprezentovala. S modernými technológiami v knižniciach úzko súvisí aj koncept Smart Library. Je to synonymum k moderným knižniciam, ktoré využívajú nové moderné koncepcie v oblasti knihovníctva a snažia sa prispôsobiť zmenám spoločnosti a reagovať na vývoj v oblasti technológií. Príkladom Smart Library je aj pobočka Mestskej knihovny Praha Kiosek. A Mestská knižnica v Prahe sa rozhodla k realizácii jedinečného a priekopnického riešenia úplne samoobslužnej knižnice a o tomto koncepte nám dnes povie viac jedna z našich prednášajúcich, Vanda Fričová, ktorá nám predstaví koncept samoobslužnej knižnice. Z knižníc, ktoré vyplňali dotazník, bolo 11, ktoré o tomto koncepte ešte nepočuli, čo činí 30% z opýtaných. Ostatné knižnice považujú tento koncept za skvelú myšlienku a zaujímavé moderné riešenie, ako sa priblížiť knižniciam budúcnosti. Knihovníci, ktorí sa zapojili do prieskumu, sa zhodujú na tom, že takýto chod pobočky či knižnice je nepochybne dobrou inšpiráciou pre knižnice a využitie môže nájsť najmä vo väčších mestách a centrách diania. K fungovaniu modernej knižnice bez pochyby patrí aj ochrana knižničného fondu systémom RFID. Tento systém je využívaný jednak ako ochrana proti krádežiam kníh, ale používa sa aj kvôli funkcii identifikácie kníh, k umožneniu samoobslužných výpožičiek a taktiež sa využíva aj na revíziu fondu. Bezpečnostné brány sú súčasťou systému RFID, ktoré slúžia k zaisteniu ochrany majetku knižnice. 36 knižníc, ktoré vyplnili dotazník, využíva ochranu systémom RFID 14 knižníc. Slovenská národná knižnica taktiež používa túto technológiu na ochranu fondu študobníkov. Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky začalo už v máji 2023 vzdelávať pracovníkov partnerských knižníc združených v konzorciu Knižnice pre Slovensko. A Knižnice pre Slovensko vznikla ako reakcia na výzvy súčasnej digitálnej éry, ktorým musia knižnice čeliť. Vďaka konzorciu Knižnice pre Slovensko budú mať knižnice svoje nezastupiteľné miesto v ére digitálnych technológií, umelej inteligencie a štvrtej priemyselnej revolúcie. Konzorcium v súčasnosti združuje 56 knižníc celého Slovenska a z nášho prieskumu, do ktorého sa zapojilo 36 knižníc, len 11 z nich nie je do tohto projektu zapojených. Na slajde môžete vidieť, ktoré zo služieb sú najviac využívané v knižniciach. Medzi najviac využívané služby v knižniciach patrí rezervácia výpožičiek cez online katalóg, správa používateľských účtov, pričom používateľia môžu spravovať svoje vlastné knižničné účty online. A viac ako polovica opýtaných poskytuje možnosť elektronickej žiadanky na medziknižničné výpožičné služby a polovica opýtaných poskytuje svojim používateľom aj vzdialený prístup k elektronickým informačným zdrojom. Niektoré knižnice, ktoré vyplnili prieskum a využívania moderných technológií tiež uviedli, že poskytujú pre svojich čitateľov digitálnu knižnicu Kubo, ktorá je plná detských e-kníh, je dizajnovaná pre deti od 2 rokov so zameraním na škôlkarov a najmenších školákov. Prináša knihy v modernom formáte na obľúbenom digitálnom zariadení.
Ďalej PALM knihy sú české internetové knihkupectvo, ktoré predáva knihy, elektronické knihy a audioknihy. Ponúka aj aplikáciu PALM knihy na stiahnutie pre mobilné telefóny. Digitálny preukaz cez aplikáciu Your Wallet a digitálne preukazy si čitatelia môžu stiahnuť cez aplikáciu a využívať namiesto klasického preukazu. Preukaz ukazuje vypožičané dokumenty a ich vypožičnú dobu, prepája ich s online katalógom. Zavádzanie inovácií a ich využívanie sa stáva prirodzenou súčasťou v knižniciach a práve knižnice by mali byť miestom, ktoré dokážu vyhovieť súčasným trendom a postupne budú rozširovať a doplňať vybavenie knižnice modernými technológiami. Toľko to krátko z nášho prieskumu, pričom výsledky z celého prieskumu budú zverejnené v štvrtom čísle časopisu Knižnica. A ja by som už teraz rada dala slovo našim a prednášajúcim, ktorí majú pre nás pripravené zaujímavé príspevky z tejto oblasti. Ak budete mať v priebehu príspevkov otázky na našich prednášajúcich, tak vás prosím, neváhajte a vaše otázky nám píšte buď do chatu alebo question and answers. Ako prvú by som rada privítala doktorku Andreu Hrčkovú, ktorá je seniornou výskumníčkou v Kempelenovom inštitúte inteligentných technológií, s doktorátom z knižničnej a informačnej vedy. Venuje sa najmä výskumom používateľských potrieb s cieľom navrhnúť pre používateľov vhodné nástroje s umelou inteligenciou. A jej príspevok nám odpovie na otázky, aké sú možnosti využitia umelej inteligencie v knižniciach, ako vedia knihovníci pomôcť odborníkom v oblasti umelej inteligencie. Ja ťa už vítam, Andrejka, odovzdávam ti slovo. Nech sa páči, môžeš si nazdieľať prezentáciu. Nika, vítam vás, veľmi sa teším z také peknej účasti a idem zdieľať. Všetko vidieť? Áno, potvrdzujem, aj vidieť, aj Dobre, počuť. dobre, ďakujem. Takže ja by som vám dnes rada povedala niečo o tom, čo môže umelá inteligencia alebo nástroje systému umelej inteligencie urobiť pre knižnice, ale čo zároveň môžu aj knihovníci a knižnice urobiť pre umelú inteligenciu. Ja teda sa teraz nachádzam v Kempelenovom inštitúte inteligentných technológií a asi ma viacerí poznáte skôr z katedry knižnej informačnej vedy, tak som urobila takýto skok už pred 4, no už pred 5 rokmi v podstate. No a Kempelenov inštitút je celkom mladý inštitút, nezávislý, ktorý sa venuje práve umelej inteligencii. Máme tu viaceré takéto oddelenia a ja som v tomto oddelení spracovania používateľských a webových dát v tom prvom, ale máme tu aj také oddelenia, kde vlastne umelá inteligencia v oblasti energie, spracovanie prirodzeného jazyka, etika umelej inteligencie a podobne. Takže to len na úvod, aby ste vedeli, že teda viem, o čom hovorím už teraz. Dlho som pozorovala svojich kolegov a našla som si tam svoje miesto a ako informačná špecialistka, tak sa rada podelím aj s vami o skúsenosti. Dobre, takže najskôr, čo je to umelá inteligencia? V podstate teda z tých mediálnych výstupov nám môže napadnúť všeličo. Väčšinou teda je to také, možno pre mnohých, taká čierna skrinka, v ktorej sa deje nejaká magia, tam je tam nejaký vstup, vyjde nám z toho nejaký výstup a nevieme úplne, čo sa tam deje, čo je pravda, aj veľakrát sa nevie, čo sa tam deje, ani dokonca experti na umelú inteligenciu niekedy nevedia. A to vytvára v podstate také, akože možno aj hovoríme o nejakých vysokých očakávaniach, lebo vidíme na tých výstupoch naozaj, že už tá umelá inteligencia pokročila do značnej miery. Ale zároveň teda vidíme, že sa ešte niekedy aj mýli, napríklad, alebo teda niekedy v mediálnych výstupoch počujeme rôznych
strašeniach, teda ako nás ovládne a podobne. Takže taká akože kombinácia vysokých očakávaní a nízkej dôvery nie je úplne dobrá, lebo teda nevieme, čo od toho čakať. Od tejto technológie. Každopádne teda asi sa všetci zhodnú, že je to istým spôsobom revolúcia. Ale teda povedzme si, že ako funguje. V prvom rade by som povedala, že nejde o žiadnu entitu, ako sa niekedy prezentuje. Nie je to proste nejaký terminátor, ani nie je to, dobre, niekedy teda hovoríme o robotoch, teda už stelesnenej technológii, ale je to technológia proste, alebo umelá inteligencia môže byť aj veda. Ale je to technológia, ktorá je schopná v podstate samostatne sa učiť. Preto je teda sa jej hovorí inteligencia. A učí sa z dát, ktoré jej dáme, ktoré v podstate má k dispozícii. A funguje, čo je dôležité si zapamätať, na báze štatistiky a pravdepodobnosti. Takže všetko, čo viete vlastne vypočítať, napríklad, ja neviem, najrýchlejšiu cestu, tak tam vlastne v mapách sa využíva umelá inteligencia alebo doplnenie slova. Tak to tiež dokáže na základe toho, že vie, že ako pravdepodobne tam nejaké to slovo bude. Takže funguje na báze štatistiky a pravdepodobnosti. Takže nie je to teraz nejaká mágia, ale v podstate aj takto zjednodušene sa to dá povedať. A na základe štatistiky a pravdepodobnosti dokáže teda aj dokonca možno predikovať nejaké ďalšie možné veci. Dokonca je schopná vytvárať nové produkty, ako sme si už všimli pri generatívnej umelej inteligencie, ale tiež iba do istej miery, iba v podstate do tej miery, aké dáta má k dispozícii. Mnohí teda hovoria o tom, že táto technológia teda bude schopná myslieť ako človek, dokonca bude schopná nahradiť človeka. O tom to tak akože trošku pochybujem a ešte o tom budem hovoriť. Teda existujú rôzne typy ako umelej inteligencie, to je taký akože nadpojem, hej? A hovoríme pri tom napríklad o strojovom učení, čo je práve tá dátová analýza, predikcia na základe tých dát. Hovoríme o neurónových sieťach, ktoré sú akýmsi modelom nášho mozgu, ako si tak akože dá sa zjednodušene povedať, nie je to úplne tak, ale sú tam nejaké vrstvy nejakých umelých neurónov, ktoré sa učia navzájom z týchto dát. A potom hovoríme o ďalších, ktoré si ešte spomenieme. No. Dobre, takže pri systémoch umelej inteligencie nemôžeme hovoriť, že zatiaľ nahrádzajú človeka, pretože nemajú 100% spoľahlivosť. Aj keď ani my nemáme, ale asi nechceme, aby proste sme nemali kontrolu nad niečím, čo nie sme my. Ne? Takže nad umelou inteligenciou bude treba stále nejakú kontrolu. Aj teraz, napríklad, ne? Keď sa hovorí o tom, že ChatGPT nahradí referenčného knihovníka, no nenahradí úplne. Hej, môže mu asistovať, je to taký ako keby ako kedy dobrý stážista. Môžeme si ho predstaviť ako takého stážistu toho referenčného knihovníka, ktorý ale potrebuje pozrieť, či naozaj tie zdroje, ktoré použil, sú autoritatívne a či naozaj všetko, čo hovorí, je správne. Takže tú kredibilitu tých strojov stále vedia overiť ľudia lepšie, pretože hlavne informační špecialisti, pretože sú na to trénovaní. Umelá inteligencia má ale mnoho schopností, ktoré my nemáme. Hej? Napríklad my nevieme rozoznať nejaké opakujúce sa vzorce v milióne obrázkov. Hej? Nemáme na to kapacitu.
Systémy umelej inteligencie už dnes teda vedia robiť niektoré veci ako my, to je pravda. Napríklad teda sa hovorí o tom, že vedia písať eseje, dokonca sa ukazuje, že vedia niečo, čiastočne viesť nejaký pohovor a podobne. Ale nedokážu ísť za nejaké také, akože my tomu hovoríme biflovanie, teda že za nejaké memorovanie, alebo za vyhľadávanie, alebo za tie dáta, ktoré má k dispozícii. Napríklad, akože áno, nevie vymyslieť nový vynález v nejakom komplexnom probléme, v nejakej komplexnej problematike situácii, napríklad proti klimatickej kríze. Nemá na to dáta. No a stále teda hovorím o za tých dátach a je tu dôvod prečo. Pretože kvalitné dáta sú základ kvalitnej umelej inteligencie. V podstate čím nakrmíme tie systémy, tak také výsledky nám bude dávať. Keď nakrmíme tie systémy nejakými stereotypnými dátami, čo sa deje, lebo veď krmia sa dátami, ktoré sú k dispozícii na internete, vytvárame ich my, aj my máme nejaké stereotypné videnie sveta, alebo teda ľudia vo všeobecnosti majú. Takže aj tie systémy sú stereotypné. Samozrejme, že toto sa dá nejakým spôsobom vyhodnocovať, čo sme aj urobili. Napríklad v rámci jedného projektu vyhodnocovali sme u nás takú stereotypnosť voči mužom a ženám v prekladačoch. Takže toto sa všetko vyhodnocuje. A teda, ale je to dôležité preto, aby teda nás tá umelá inteligencia neobmedzovala proste príliš, nejaké skupiny ľudí. No a za kvalitné dáta sú časť toho výskumu v oblasti umelej inteligencie, ktoré teda povedzme, že príprava zabera naozaj veľa času, je ich potrebné obrovské množstvo, nejaká kvalita a naozaj, že je to činnosť, ktorú až tak povedzme výskumníci v oblasti umelej inteligencie nemajú až tak radi. Radšej sa sústreďujú teda na nejakú technologickú stránku, na vývoj tých modelov, evaluáciu modelov a podobne. Toto sme zistili vlastne aj v našom výskume. Tiež teda počas rozhovorov s týmito AI výskumníci som zistila, že zatiaľ sa nevyužívajú, a to som sa rozprávala s európskymi, že zatiaľ nevyužívajú nejak veľmi nejakých knihovníkov alebo nejakých dátových špecialistov, kurátorov, stewardov, ako sa to už nazve. A tu vidím teda veľký potenciál, veľkú možnosť, veľkú príležitosť. No a v podstate toto sú akože práca s dátami sú také nejaké naše staronové zručnosti, by som povedala. Či už je to nejaké kurátorstvo alebo management kvality dát, to je v podstate taká naša oblasť. Takisto je potrebné tie dáta anotovať expertne. A to je tiež celkom zložitý proces, kde sa môžu presne informační špecialisti hravo zapojiť. A takisto knižnice majú svoj priestor, svoj veľký priestor možností, teda ako som objavila. Napríklad ako zdroj dát na testovanie modelov, vysvetlím. Knižnice digitalizovali obrovské množstvo dokumentov a mnohé z nich sú uzavreté povedzme za nejakou bránou. A nedostanú sa tam roboty, vyhľadávačov ani nič podobné. A modely umelej inteligencie už sú dnes nakrmené všetkým, čo je dostupné na internete, kam sa dostali, tak tým sú nakrmené. Takže už v podstate sme dosiahli nejakú hranicu a v podstate, keď potrebujeme napríklad otestovať nejaký model umelej inteligencie, tak potrebujeme nejaké iné dáta, aké sme používali na trénovanie.
Takže tieto dáta, ktoré neexistujú, tak to nie sú voľne dostupné, sú napríklad tuto v knižniciach. Takže napríklad tu môžu byť knižnice pre AI výskum veľmi užitočné. No a teraz prejdem k tomu, že ako môže byť aj umelá inteligencia prospešná pre knihovníkov, informačných špecialistov pre knižnice. Samozrejme, vedia obohatiť, zjednodušene dá sa povedať, že vedia obohatiť služby touto novou technológiou. A začala by som takým akože, krátkým prieskumom, ktorý som tak, kde sme sa dohodli túto s Nikou, že sa spýtam dve otázky. Jedna z nich bolo, na ktorú ste odpovedali, že ktoré sú vaše neobľúbené činnosti v knižnici. A teda okrem toho, že tu máme veľmi motivovaných knihovníkov, ktorí majú radi všetko, alebo teda nevedia, je to, ako som tušila, lebo som sa v tom už predtým pohybovala, je to napríklad marketing v knižniciach. Prečo som sa toto pýtala? Pretože knižnice vám vedia pomôcť, čiastočne nahradiť alebo doplniť vaše neobľúbené repetitívne činnosti. Takže môžeme ísť napríklad na ten marketing. Ja minimálne využívam generatívnu umelú inteligenciu, napríklad ChatGPT, práve v oblasti takých akože marketingových výstupov, pretože som človek výskumník, ktorý úplne nemá na toto vždy kapacitu alebo teda chuť alebo čas, podobne ako vy. A zistila som, že v tomto je teda umelá inteligencia celkom dobrá, pretože ona je teda táto generatívna práve, pretože ona akože tak pekne rozpráva. Vie to tak akože pekne povedať, vie to povedať to, čo potrebujem nejakými populárnymi pojmami, alebo proste vie to podať tak, aby to bolo záživné práve akože pre bežných ľudí. Takže napríklad som ju používala pri tvorbe postov na sociálnych médiá, na sociálne médiá. Toto sme s kolegami vytvárali dokonca taký nástroj promptovaný ChatGPT, nie ChatGPT, sme promptovaný Llama model, kde môžete vložiť napríklad vedecký článok a on vám akože vypluje návrh postu na sociálne médiá. Takže toto bude k dispozícii, dúfam, na portáli AI for Europe, AI on Demand. Ale v podstate si to môžete vyskúšať aj vy. Aj teda v rámci tej generatívnej inteligencie, ktorá je dostupná. A ono to nie je teda žiadna nejaká raketová veda, pretože v podstate akože hovorí sa o nejakej novej oblasti, ktorej sa viacerí venujú, volá sa to prompt engineering, ale vyzerá to teda veľmi technicky, ale je to v podstate schopnosť formulovať nejaký dotaz alebo požiadavku v jazyku systému. A keď vám to znie teda povedomo, tak áno, je to veľmi podobné niečo ako schopnosť formulovať požiadavku do vyhľadávania. Hej? Takže rovnako sa dá naučiť celkom ľahko formulovať požiadavku pre túto generatívnu umelú inteligenciu. To je samozrejme, že chce to nejaký cvik, chce si to vyskúšať, nejaké veci, ale potom vám to vie pomôcť zjednodušiť život alebo minimálne tento proces urobiť zábavnejším. A takisto vlastne niektoré nástroje sú k dispozícii aj na tvorbu už dokonca plagátov. Toto som vygenerovala prostredníctvom, toto som tu niekde mala, ideogramu, to je tiež ďalší. Je ich naozaj veľa, týchto nástrojov. Takže viete si takto vygenerovať aj postery, pozvánky a podobne. Takže už aj obrázky, aj text. Takže vám to vie pomôcť aj teda robiť veci aj bez nejakého grafika. Aj s nejakou vizuálnou identitou dá sa to tam naformulovať. No a teda v prieskume vyšlo, že na viacerých nebaví byrokracia, tak presne aj tieto byrokratické veci sa
sa dajú, hej, vygenerovať, ale nie vygenerovať, akože nevygeneruje vám to celé, ale viete to dať do bodov napríklad a vie vám to popísať pekne v paragrafoch napríklad, čo veľmi šetrí čas. No, ďalšia oblasť, ktorá je možná, teda aj sa o nej veľa hovorí, automatizovať alebo teda poloautomatizovať, je katalogizácia a je to aj jedna z činností, ktorú ste uviedli, že niektorí, že toto nie je úplne to vaše práve orechové. A už teraz teda už tieto všeobecne dostupné riešenia znova vedia vygenerovať sumarizácie, anotácie celkom dobre, aj teda nejakých dokumentov alebo obrázkov. Dokážu obohatiť metadáta práve o tie kľúčové slova v ľudskej reči. Takže vie vám to aj takto pomôcť. Niektoré teda modely umelej inteligencie, ktoré teda pracujú na báze a spracovania prírodzeného jazyka, dokážu aj rozpoznať nejaké menné entity v plnom texte. Teda, čo to znamená, že vie vám identifikovať nejaký názov, nejakú miesto, organizáciu a podobne v nejakom neštrukturovanom texte, čo je základ v podstate aj nejaké katalogizácie. Už sú aj dostupné nejaké existujúce riešenia, ja som ich nemala možnosť vyskúšať, lebo teda sú zavreté, ale napríklad OCL si vyvinul takýto WorldShare AI, kde obohacujú metadata, odporúčajú predmetové heslá, klasifikácia a podobne. Takže už aj takéto prispôsobené riešenia pre knižnice už začínajú existovať. No a naozaj je tu veľký potenciál, aj dnes už máme systémy, ktoré dokážu rozpoznať práve z tej obálky napríklad niektoré metadáta, vyextrahovať ich a dať ich do systému. Stále je tu však veľmi potrebná úloha toho človeka, katalogizátora, hlavne pri tej kontrole, samozrejme, lebo teda vie sa to mýliť, ešte nie je to dokonalé. A je to veľmi taká špecifická úloha, teda ešte treba dotrénovať tie modely. No a keď som sa pozerala na nejaké existujúce projekty v zahraničí, ktoré využívajú umelú inteligenciu, tak som teda väčšinou našla nejaké teda národné knižnice, ktoré s tým experimentujú, či už vo Francúzsku, Holandsku alebo aj v Polsku. A veľmi sa mi páčil aj projekt britskej knižnici spolu s Inštitútom Alana Turinga. A všetky sa v podstate venujú hlavne jednej veci, historickým dokumentom, teda transkripcii historických dokumentov, OCR-ku, obohacovanie metadatami, segmentácia, extrakcii metadát, ktoré je potrebné ale doplniť nejakými teda crowdsourcingom, teda aj ľuďmi, anotáciou ľuďmi, lebo znova nie je tam vždy tá čitateľnosť a kvalita dát jasná. Tu hovorili tí experti o tom, že áno, je tu, a čo som zažila aj sama, že ten jazyk tých kurátorov a expertov na umelú inteligenciu je úplne iný. Takže to treba sa trošku do toho dostať, samozrejme, tak aspoň nejaký rok. Ale dá sa. Takže tieto v podstate služby vedia byť ako keby službami na tú existujúcu digitalizáciu, ktorá tu už bola spravená, bolo zdigitalizovaných veľké množstvo dokumentov, OCR-kovaných a podobne. Takže v podstate toto je taká ako keby nadstavba, ktorá veľmi pomôže napríklad aj pre expertov na digital humanities a podobne si zjednodušiť nejaké repetitívne činnosti. My sme napríklad experimentovali tuto v Kinite s jednou historičkou, kde sme sa snažili zautomatizovať extrakciu nejakých značiek v nejakých digitálnych dokumentoch, nejakých manuskriptoch.
Takže všeličo sa dá. Už tie spracovanie obrazu je už na vysokej úrovni. Tiež môžeme hovoriť, teda keď sa posunieme ďalej na ďalší proces, aj o asistencii umelej inteligencie pri akvizícii a vyraďovaní. Nehovorím, že je tuto, že toto je možné kompletne teda nahradiť strojovým učením, hej? Teda nejakou analýzou na základe dát o používateľskom správaní. Ale teda, ak máme dáta o pôžičkách, o tom, ako ľudia vyhľadávajú, o tom, aké sú trendy, vie nám tento nástroj pomôcť ako keby pri tom našom rozhodovaní. Je to také ako, že dátovo podkuté, hej, povedzme, že keď niekedy nevieme, čo vyradiť a podobne, takže môžeme sa pozrieť na to, čo nie je vypožičiavané už dlho a tak ďalej. Alebo že čo je naopak a podobne. Nemôžeme sa však orientovať len podľa dát. Zase je tu veľká úloha človeka, knihovníka, pretože keby sme sa orientovali len podľa dát, tak by nám zostali takéto knižky populárne vo fonde, ale také ako, že povedzme nejaké s umeleckou hodnotou, ktoré si vypožičajú piati ľudia, tak to by sme na základe dát teda vyradili. Samozrejme, to nemôžeme urobiť, ale takže tá analýza nejakých kvalitatívnych aspektov bude stále tou úlohou toho človeka. Aj pri akvizícii a vyraďovaní. No a tu sa dostávame k druhej otázke, ktorú som vám v prieskume položila. Či máte dáta o svojich používateľoch. Lebo teraz som hovorila o tom, že aká je veľká dôležitosť mať dáta. No tak veľká väčšina povedala, že dáta o používateľa nemajú, ani si ich neukladajú, ani ich neanalyzujú. Tak to prosím, začnite robiť. Ak chcete naskočiť na tento trend umelej inteligencie. Pretože ak nemáte dáta, tak hociaký nástroj bude úplne, úplne zbytočný. Takže ja viem, že možno GDPR znie hrozne a podobne, ale už na úrovni napríklad knižných systémov je možné, na niektorých, teda neviem, ako je to so všetkými, ale čo som si tak vyhľadávala, tak na úrovni niektorých knižných systémov je možné dáta ukladať a potom aj teda analyzovať. Takže toto veľmi odporúčam. Ak si niečo máte z tejto prezentácie zobrať, tak toto. No a tu sme hovorili sme o tom, že umelá inteligencia nám dokáže pomôcť pri činnostiach, ktoré možno aj nemáme radi a dokonca nám môže pomôcť doplniť alebo augmentovať naše ľudské schopnosti. V ktorých oblastiach? Napríklad odporúčanie dokumentov. Asi teda nevieme odporúčiť každému čitateľovi nejakú knihu, ktorá by sa mu páčila, ale systém, ktorý tieto dáta má, napríklad som sa už dávnejšie hrala a stále je k dispozícii tento GNUX, tak v podstate na základe tej spätnej väzby sa naučil, čo majú ľudia radi, aké knihy a aké by sa im dali odporúčať. A niečo takéto deklaruje, že ponúka aj tento WorldCat od OCLC, neviem zase, ako je to vyspelé, ale je tu ten veľký potenciál. No a zase, keď chceme odporúčať niekedy našim používateľom nejaké knihy, čo je inak akože naozaj taká potreba bežného človeka, že neviem, čo chcem čítať, mám niečo rada, ale teraz už som sa zasekla, neviem, tak to je práve to, čo mu vieme poskytnúť. Ale zase, tieto dáta treba zbierať. Takisto vlastne aj
Umelá inteligencia sa aplikuje aj v oblasti vyhľadávania, konkrétne semantického vyhľadávania, ktoré ide už ďalej ako za porovnávanie nejakých kľúčových slov, teda už hovoríme o nejakom význame slov, a teda nejakom zámeru, dotazu, vzťahu medzi tými slovami a podobne. My sme napríklad vyvinuli takýto jazykový model, ktorý vie pomôcť. No a čo je také akože zaujímavosť, tak niektoré technológie, ako napríklad jedna sa volá Retrieval Augmented Generation, nám pomáhajú, nám môžu dokonca pomôcť s repozitármi, konverzovať s našimi repozitármi alebo s nejakými zdrojmi. Ako je to možné? Funguje to tak, že teda človek nekomunikuje len s tou generatívnou umelou inteligenciou, lebo tá je teda neúplne spoľahlivá, povedzme si, ale teda je tam pripojený aj tento externý zdroj, ako napríklad teda ten repozitár. No a vlastne z tohto zdroja ťaha vlastne informácie, nie hoci kde z internetu, a tá generatívna umelá inteligencia sa využíva práve na to konverzovanie, lebo v tom je dobrá. Takže sa tu kombinujú tieto dve veci a tým sa aj proste redukujú sa tie halucinácie, o ktorých sa hovorí. Viacerí ste uviedli, že nemáte radi úplne prácu s informačnými technológiami, tak vie umelá inteligencia už vám asistovať dokonca aj s tvorbou webovej stránky. Ona je napríklad veľmi dobrá, táto generatívna umelá inteligencia, práve v kodení. No a raz, teda, keď budú dostupnejšie roboty, tak nám môžu pomôcť argumentovať aj našu fyzickú silu, ako napríklad tieto robotiky v Amazone, ako sa používajú. Už dnes sú výskumy, ktoré sa zameriavajú na lokalizáciu kníh na tých štandardných policiách alebo na lokalizáciu zle uložených kníh, vyhľadávanie teda kníh v sklade a presuny kníh a podobne. Takže tu je tiež veľká možnosť skôr asi pre tie väčšie knižnice. No a každému napadnú samozrejme pri umelej inteligencii chatboti. Ja teda som k tomuto trošku tak akože skeptickejšia, ale akože pretože sa to naozaj používa všade a zatiaľ nie vždy mi, teda skoro nikdy mi ten chatbot nevedel na stránke, teda nevedel zodpovedať na moju otázku, ktorú som potrebovala. Skôr som si to vyhľadala, ale možno len zle formulujem dotazy. Takže chatboty, áno, sú možnosť. A sú možnosť hlavne asi v takej knižnici, kde povedzme máme jedného nejakého knihovníka, ktorý je zavalenými, opakovanými, rutinnými otázkami a naozaj takéto otázky sa dajú nakrmiť do tohto teda, tento chatbot sa nimi vie nakrmiť a vie na to odpovedať. Ale podľa mňa, akože na to vie odpovedať aj také dobre vytvorené FAQ, ale zase možno som staromodná. Ale teda sú knižnice, ktoré to skúšajú. Našla som takéto Llama alebo Library N. Takže neviem, ale aké majú s tým skúsenosti. No a výhoda je teda, že áno, ten referenčný knihovník alebo nejaký iný človek nedokáže byť 24/7 k dispozícii, takže toto je niečo, čo dokáže byť a dokáže odfiltrovať tie rutinné otázky, povedzme, keď je dobre asi navrhnutý. Dobre, takže ako sme hovorili, teda systémy umelej inteligencie nejdú nahrádzať ľudí, idú skôr doplňať, každý máme nejaké iné schopnosti. No a tie schopnosti, ako sme hovorili, teda tejto technológie sú v sumarizácii obsahu, v analýze dát, odporúčanie obsahu, klasifikácii, rozpoznávanie obrazu. To sú veci, ktoré teda nám by trvali naozaj dlho a technológia nám vie uľahčiť, skrátiť proste ten čas.
Lebo už sa proste naučili mnoho od ľudí. Ale veľa vecí nenahradia. Napríklad, alebo teda všetko nenahradia. Vedia byť stále tým asistentom. Ale také akože komplexné úlohy napríklad, alebo také veci, ktoré vyžadujú, úlohy, ktoré vyžadujú nejaké nové riešenie, tak, alebo teda stále nejaké také iné úlohy, ktoré sa neopakujú, tak to sa neoplatí v podstate automatizovať, alebo sa to, bolo by to naozaj veľmi náročné. Takže ani to hádam nie je potrebné. Proste aktivity, ktoré teda vyžadujú nejaký ľudský talent, teplo, úsudok, kontrolu, tak tieto veci by stále mali byť domenou ľudí. Minimálne, samozrejme, môžu byť s asistenciou, samozrejme, umelej inteligencie. Hovoríme napríklad o organizovaní podujatí, komunitných aktivít, kurzov informačnej gramotnosti, ktorým v podstate ešte nám vytvárajú tieto generatívne modely umelej inteligencie, nám vytvárajú ako keby tú ďalšiu prácu, kde môžeme pomôcť ľuďom vyhodnocovať kredibilitu tých výstupov. Ale napríklad aj management ľudských zdrojov, to sú komplexné veci, aj služby, takže ktoré teda môžu byť len doplnené. No a toto je sumár technológií, o ktorých sme hovorili. Takým akože snažila som sa takým zrozumiteľným jazykom. Rozmýšľam, čo som neprešla. Napríklad toto computer vision, to je analýza spracovania obrazu, to som asi hovorila. Dobre, takže tuto máte tak v kocke, lebo toto sú termíny, ktorými rozprávajú v podstate výskumníci v oblasti umelej inteligencie a teda hovoria práve v týchto termínoch alebo hovoria akože v úlohách, hej, že akú úlohu má spraviť teda na technológia. No, ale teda pre vás je podľa mňa dôležité, aby teda ste nezabudli zbierať tie dáta od tých svojich používateľov, aby ste mohli naozaj využívať nástroje, ktoré budú k dispozícii. Dobre, ďakujem za pozornosť. Tu je nejaká ďalšia odporúčaná literatúra a teším sa na vaše otázky. Ďakujeme, Andrejka, veľmi pekne za prehľad rôznych nástrojov, ktoré nám vedia pomôcť a uľahčiť prácu. A máme tu aj otázky na teba. Ako sa volajú konkrétne modely, ktoré pomáhajú s katalogizáciou? Modely? Oni akože sú rôzne modely, oni v podstate môžu využívať modely, ktoré sú všeobecne dostupné a len ich treba dotrénovať. Hej, napríklad teda tá katalogizácia, tak tam sa práve využíva to spracovanie prirodzeného jazyka, tak tam napríklad aj by bolo možno použiť aj napríklad ten BERT, ktorý by sa dotrénoval, hej, ktorý som teda uvádzala, alebo aj tie nástroje, aj tie modely, ktoré sú iné dostupné, aj tie generatívne, skôr, no tie nie. Ten BERT napríklad by sa dal aj dotrénovať k tomu napríklad. Hej, že to sú modely, ktoré sú vytvorené a vy ich musíte doučiť, ako keby tú úlohu, tú katalogizáciu, teda, že toto je autor, toto je názov, toto je, ja neviem, vydavateľ a podobne. Skôr som ako Takže pani knihovnička a chcela vedieť taký skôr, že zoznam tých nástrojov, ktoré si vieme vyskúšať už priamo u nás v knižnici. Áno, no tak to sú tie dostupné, jednoduché. ChatGPT si môžete vyskúšať. Gemini, hej, kľudne, Gemini sa to píše. Ten ideogram som uvádzala na tie obrázky, alebo ten Flux. Tak Tak čo to sa sú týka také. konkrétne na tú katalogizáciu, čisto len na katalogizáciu, je tam nejaký konkrétny? Nie, to sa začína. To sa, ako som spomínala, to sa začína. Ten OCLC s tým teda, ako OCLC tam je link, hej, že keď budete mať prezentáciu k dispozícii, či nie, môžem dať ten link, akože kľudne. A tak to je už dostupné nejaké riešenie, hej, že oni v podstate toto ponúkajú v tom svojom systéme. Takže ono to bude, akože
na úrovni tých systémov, že keď ich začnú používať, začnú ich, keď sa toto trénuje, ich tam teda by mali mať k dispozícii túto fičúru a v podstate môže sa to používať. Ale teda pri tej katalogizácii, ako som hovorila, keď by ste chceli dať nejaký popis toho dokumentu v nejakej ľudskej reči alebo nejaké kľúčové slova, keby ste chceli si by ste sa chceli inšpirovať, hej, tak otvorím si ChatGPT, spýtam sa, ako by popísal toto, dám tam teda nejaké, áno, dám tam ten dokument a on vám to popíše. Hej, takže to sú také veľmi jednoduché, ten prompting, to je akože oblasť, hej, sama o sebe, akože keby ste potrebovali, tak aj o tom sa dá dať nejaký seminár, ale to je vlastne akože ten spôsob, akým akože tie dotazy formulovať. Ale to sú v podstate, ono, môžete to formulovať, skúsiť vo svojom vlastnom jazyku a v podstate uvidíte, aké máte výsledky. Hej? Dá sa to potom reformulovať, dá sa doštudovať. Je to celkom jednoduché. Dobre, ďakujem pekne za odpoveď. Ešte máme jednu otázku. A či pracujete u vás aj na tom, aby sa umelá inteligencia nedala zneužiť? No, snažíme sa, preto máme to etické oddelenie, ktoré vlastne má za úlohu vyhodnocovať etické záležitosti. Takže napríklad teda pri tejto evaluácii sa venujú zainteresovaným skupinám, aké sú možnosti, kde by im mohli nejakým spôsobom uškodiť a za aké hranice sa nesmie ísť. A teda samozrejme majú aj teda už znalosti o tej novej legislatíve európskej, ktorá je. Takže aj na základe toho. Super. A ešte sa vrátime k tej katalogizácii. Máme jednu otázku. Katalogizovanie pomocou umelej inteligencie sa dá aj v slovenčine alebo len v angličtine? Nakoľko umelá inteligencia zatiaľ funguje hlavne v angličtine? Funguje hlavne v angličtine, ale hej, dá sa už celkom dobre vie aj prekladať. Ako som si už všimla, že minimálne, teda z Gemini sa dá rozprávať, to je ten Google model, sa dá rozprávať v slovenčine úplne bez problémov. A ChatGPT je samozrejme o niečo lepší, ale teda Gemini je podľa mňa taký akože dobrý na slovenčinu. ChatGPT vie teda rozprávať po anglicky, vie to preložiť potom rovno aj, alebo by som odporúčala, keby ste chceli preložiť ešte niečo iné, napríklad pozvánku, keď si necháte vygenerovať, tak potom je aj veľmi dobrý prekladač DeepL, DeepL. To je ako Takže ideálne. dá sa. Takže presne, aj to je malá inteligencia, takže dajú sa tieto. Dobre, ďakujem veľmi Ono sú pekne, Andrejka. chatboty, niekto tam píše, áno, sú to chatboty. A preto hovorím, že nie sú určené presne tie, to sú všeobecne dostupné riešenia, ktoré nám môžu pomôcť doplniť tie kľúčové slova. Môžeme sa porozprávať, aké kľúčové slova s tými chatbotmi, aké kľúčové slova použiť. A oni nám to akože poradia. Hej? To je akože ten princíp. Ale teda samozrejme, že nie je to na katalogizáciu a na katalogizáciu tie riešenia iba vznikajú. To riešenie vyvinulo napríklad OCLC a kľudne tam dám aj link do chatu z tej Super. prezentácie. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre, Ďakujem. už nevidím žiadne ďalšie otázky. Tak ja by som teraz v podstate rada privítala našho druhého prednášajúceho, pána Mila Lincu. A opýtam sa vás, publika, či ste rozmýšľali niekedy nad tým, prečo by sa knižnice mali podrobnejšie zaoberať umelou inteligenciou, ako sa už teraz mení knihovnícka profesia v súvislosti s umelou inteligenciou. No a o tom, čo je dôležité vedieť o umelej inteligencii a čo môžu knižnice urobiť teraz, aby aj v budúcnosti boli zmysluplnými inštitúciami, nám povie viac náš druhý prednášajúci Milan Linc, ktorý pracuje v Mestskej knižnici v Prahe, kde vymýšľa rôzne inovácie a nové služby, ktoré by mohli pomôcť knižnici prilákať viac čitateľov a návštevníkov. A v posledných rokoch sa zaujíma najmä o vývoj kreatívnych centier, nových služieb, virtuálnej reality a v poslednom čase umelej inteligencii.
najmä z hľadiska koncepcie, ako k tejto téme pristupovať v knižnici. Ja by som teda pána Linca rada privítala a odovzdala mu slovo. Nech sa páči, pán Linc. Dobrý den, krásné dopoledne, doufám, že jsem slyšet. Áno, Já se počujeme sa. tady pustím prezentaci, ať nejenom slyšíte, ale i vidíte. Vidíme. Tak, super. Tak, já se do toho pustím. Jsem hrozně rád, že tady můžu s vámi být. Podívám se na téma umělé inteligence knihovny z takového praktičtějšího hlediska. Nejsem ajťák, nejsem datový analytik, jsem prostě obyčejný knihovník, který k tomu přišel jako slepý k houslím a metodou pokus omyl jsem se pokusil něco získat. Ještě na začátek, než budu povídat, tak pokud obrázek bude generovaný pomocí AI, tak tam najdete ten malý vodotisk. Je to jednak proto, že mám zkušenost, že knihovníci po mém povídání první otázka je, které obrázky jsou generované. Ale druhá věc je, že vlastně i to, že my jako knihovníci řekneme, toto není výtvor lidský, ale výtvor AI, tak tím vlastně přispíváme k tomu všeobecnému uvědomění si, jak funguje AI, kdy ho používáme a tak dále a k menšímu zmatení, protože si myslím, že role knihovny jako instituce, která pomáhá veřejnosti pochopit, co to AI vlastně je, tak je hrozně, hrozně důležitá. Jenom pro krátký kontext, jak to vypadá v Čechách, tak Česká republika se zejména na sociálních sítích chlubí tím, že má nejhustší síť knihoven na světě a všichni to berou jako obrovské plus. Těch knihoven je přibližně 6 tisíc plus nějaké odborné a tak dále. Společně s tím, že jsme stát, který má nejhustší síť železničních tratí do rychlosti 50 kilometrů, tak jsme ideální stát pro vstup do 19. století. A myslím si, že bude lepší, když se pokusíme, aby jsme byli stát 21. století a i to je role knihoven, které tady máme. Kromě toho v Čechách máme jednu z 10 nejhezčích knihoven světa, což je Strahovská knihovna. Ve všech těch žebříčcích se umisťuje plus minus někde tak jako od 1. do 10. místa. Nejstarší knihovnu máme od roku 1770, což je Klementinum, Národní knihovna České republiky. A samozřejmě máme tu nejlepší knihovnu na světě, jako městskou knihovnu v Praze, ale úplně toho nejlepšího knihovníka na světě, jakože mě. Tak, to je jenom pro kontext, o čem se bavíme. A městská knihovna v Praze je taky knihovna mnoha tváří, dokáže se změnit jak barevně navenek, tak i uvnitř. A naše knihovna může vypadat takhle, o tom dneska ještě uslyšíte, to je naše samoobslužná knihovna Kiosek, takže já o ní nebudu teďka moc mluvit, abych nechal něco kolegyni, ale zejména může vypadat takhle, anebo takhle, anebo takhle. Pokud si všimnete, tak ty knížky na těch fotkách jsou většinou někde tak jako vzadu. Hlavní je místo pro lidi, protože knihovna, zejména veřejná knihovna, městská knihovna, tak je pro lidi. Není pro knížky. Pro knížky máme archiv, máme sklad, ale knihovna tak je pro lidi. Tohle je moje jedna z nejoblíbenějších knihoven. Tu jsme otevřeli loni a to je pobočka Velký mlýn, která je spojená s kavárnou. Takže vlastně vyjdete do kavárny a místo v kavárně sedíte v knihovně. Což je strašně příjemný, milý, úžasný. Knihovna může vypadat ale i takhle, jako místo, kde rozvíjíte svoji kreativitu a může vypadat i takhle. Tohle je naše pobočka DOK 16 na Pražské náplavce, která je vlastně řemeslnou truhlářskou dílnou a pomáháme lidem rozvíjet svoje projekty, získávat nějakou manuální zručnost a prostě přijít s nápadem a odejít s výrobkem. A knihovna nemusí mít zdi, může vypadat i takhle, anebo takhle. Tohle všechno jsou vlastně hrozně důležité obrázky. Když se budeme bavit o umělé inteligenci, tak si myslím, že je hrozně důležitý si uvědomit, že umělá inteligence není všechno, že knihovny tady nějakým způsobem existují a že knihovny jsou pro lidi. Před 5 lety jsme měli e-knížky, před 10 lety jsme měli knížky, teď máme umělou inteligenci, ale naši návštěvníci ty se nemění. A v okamžiku, kdy jsme začali o umělé inteligenci přemýšlet, tak já jsem si sednul a začal jsem vlastně dávat dohromady, jakým způsobem se knihovny k tomuto tématu mohou postavit. A tenhle obrázek vznikal v době, kdy se objevil úplně první chat GPT-3. Všichni z toho byli na větvi, v novinách začaly vycházet články o tom, že do půl roku všichni přijdeme o práci. A já jsem chodil a bavil jsem se s odborníky, co vlastně to může znamenat pro knihovny. A pořád, protože knihovníci mají rádi příběhy, tak pořád mi za hlavou visel takový černý mrak a říkal, ne, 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 ještě pořád to nemáš. A tak jsem si
řekl, že to musím vzít z druhé strany a setkal jsem se s člověkem, který o počítačích technologii neví vůbec nic. Byl to Martin Hack, který je skvělý mistr storytellingu, jeden z nejlepších, kterého v Čechách máme, a s ním jsem si tak jako hodinu až dvě povídal o tom, co to vlastně může znamenat, a vzniknul z toho tenhle ten obrázek, který si myslím, že mu je tak z 50%, a jeho kvalita je v tom, že vlastně teďka po těch 2 letech, kdy toho víme mnohem víc, tak pořád platí. A ten červený kruh, tak to je taková ta chytrá knihovna, ta rychlá knihovna. Prostě přijdu, stáhnu si knížku do mobilu, najdu nějaký informace, mám tam Wi-Fi, přijdu, odejdu. Když najdu kouzelné dveře, a samozřejmě knihovník v této knihovně musí být velmi nápomocný, aby čtenářům a návštěvníkům pomohl najít kouzelné dveře, tak najdu knihovnu, kde najdu prostor, kde já si můžu sednout, můžu si otevřít tu knížku, můžu si popovídat s knihovníkem, můžu se něco dozvědět, a když budu dostatečně šikovnej, tak najdu živou knihovnu. To znamená místo, kde budou ostatní čtenáři, kde bude ten zážitek, kde bude setkávání. Dá se to v podstatě rozdělit i do 3 takových jako velkých oblastí, že aby knihovna takhle mohla fungovat v těchto 3 sférách, tak je potřeba, aby uměla používat AI nástroje, aby to byla prostě ta smart library, to je ten červený kruh, aby se věnovala nějakému vzdělávání a aby to byla komunitní knihovna. Ta zelená část, tak to je vlastně ta nejdůležitější. A komunitní knihovna je o lidech, ne o AI. To znamená, že tenhle ten obrázek vlastně říká, a to, co já teďka budu další půl hodinu tady o tom mluvit, tak vlastně říká, knihovny mají smysl i tak, jak jsou teďka, ale musí vědět o tom, co se děje okolo, a musí ty nástroje umět znát a využívat, aby ta zelená část tady pořád byla a knihovny měly smysl. Teďka se tuhle tu tezi pokusím kázat. Pokud se bavíme o AI, tak vlastně tohle je křivka, Ježišmarja, jak se jmenuje to slovo, to je jedno. Křivka očekávání, hypeu, křivka hypeu. A v podstatě my jsme šli dlouho nahoru a říkalo se prostě AI tady do roka, do dne všechno změní. Samozřejmě se ukázalo, že to není tak, jako že prostě sedneme k chatu GPT a okamžitě nám to udělá úplně všechno. Takže teďka to pomalu klesá. My jsme někde tak jako v půlce toho klesání, myslím si. Je možný, že to je někde jinde. Já jsem zrovna teďka v půlce toho klesání a já už se těším na to, až začneme zase stoupat. Ale ještě poklesneme. Takže i tenhle ten obrázek je důležitý, že vlastně i když máme teďka pocit, že není to tak úžasné, jak nám před rokem tvrdilo OpenAI, pořád to je dost úžasný a pořád knihovny už v tuhle chvíli můžou dělat spoustu věcí. Tady mám vypíchnutý pár věcí, které vlastně mohou knihovny v tuto chvíli už pomocí veřejně dostupných velkých jazykových modelů využívat. Zejména to, co máme vyzkoušeno, otestováno, čeho se stavím, tak jsou lekce pro děti, to znamená pořady pro školy. Umí to všechny takové ty brainstormingy, SWOT analýzy a další metody, prostě nějaký analýzy. Není to tak, že by to za vás vymyslelo něco úplně nového. Ono to většinou přijde na něco, na co byste přišli i vy, ale máte to během 5 vteřin a nemusíte nad tím sedět půl hodiny. To znamená, že buď pokud to svému vedoucímu neřeknete, tak máte čas na kafe, a pokud mu to řeknete, tak to vymyslíte mnohem víc. Umí to rozumět textu. Ať už jde třeba o to, že přeložíte velmi složitý knihovní řád, který máte na 170 stránek, jako máme my, tak ho přeložíte tak, aby ho pochopilo 6-leté dítě, ale můžete tam vložit odborný zahraniční článek v jakémkoliv jazyce a říct tomu stroji, hele, má smysl, abych si to četl, o čem to je. A on vám udělá výtah a vy víte, že buď to budete zkoumat, nebo nebudete. Umí to pomáhat. Já mám teďka velmi oblíbenou část, kdy pracuji s Excelovými tabulkami, a protože tam umím rozdělit sloupeček a vymyslet vzoreček, tak jsem za největšího experta, ale pořád tam je spousta věcí, které já nevím. Před AI tak to bylo, že jsem musel vymyslet, jak by se ten vzoreček mohl jmenovat. Musel jsem si na Google najít nápovědu, jestli by to tak mohlo fungovat, a strávil jsem třeba půl dne, abych jako přišel na to, jak udělat podmíněné formátování. Teďka se zeptám chatu GPT, jak to udělat, a dostanu rovnou ten vzorček hotový. Umí to psát. A psát to umí spoustu věcí. To je druhá část, u které se dneska podrobně zastavím, protože když se bavíme o knihovnách, tak se samozřejmě bavíme o textu a uděláme si nějaký exkurs do toho, jestli vlastně AI za nás bude psát knížky a až je bude psát tak, jak budou dobrý. A pak samozřejmě to umí nějaký omalovanky, pracovní listy a spoustu dalšího. Takže pojďme do toho trošku podrobněji. A proč vzdělávací lekce? Protože tady mám dotazníček, jak dlouho vlastně průměrnému českému knihovníkovi trvá připravit pořad pro školu. A ty 2 a více dnů, tak to je přesně i jako, do toho jsem spadal já. Prostě člověk nad tím stráví 2 dny, než
vymyslí, co by mohl dělat. Přijde za vámi učitel a řekne, podívejte se, pane knihovník, já nechci učit národní obrození, protože to je hrozný oprus, udělejte mi tu lekci vy. A vy, protože jste hodní knihovníci a chcete, aby vám ty děti do té knihovny přišly a byli tam rádi, tak řeknete, tak jo, tak já to vymyslím. A pak strávíte 2 dny, kdy sedíte někde v kanceláři a dáváte dohromady lekci a ty 2 dny vlastně nejste s těma lidma, s těma dětma. Tady v tom může AI hrozně, hrozně moc pomoci a teďka vlastně udělám takovou rychlou případovou studii. Já vím, že tady ještě bude jedna přednáška o vzdělávání, tak buď to uslyšíte dvakrát a budete to mít potvrzené ze 2 zdrojů, anebo se dozvíte něco nového. Důležitý je vlastně ten prompt napsat správně. A nejde o to říct chatu GPT, udělej mi lekce na národní obrození. On vám něco vymyslí, ale bude to prostě jalový a vy to nepoužijete. Je potřeba tam napsat pokud možno co nejvíc, co potřebujete. To znamená, jaké má být téma lekce, co chcete, aby se děti naučili. Já třeba s oblibou dávám, chci, aby se naučili vyhledávat v knížkách. Musíte mu napsat, jak dlouhé to má být, co máte za pomůcky, co všechno o tématu víte vy, co všechno o tématu ví děti, jaký typy aktivit byste chtěli, jak jsou děti starý, co už umí a tak dále. A ten prompt může vypadat třeba takhle. A dneska tahle prezentace v podstatě vychází ze starých obrázků a já jsem už od té doby, co jsem se naučil používat AI, tak jsem hrozně línej, takže tenhle prompt nechávám a doplňuji to tím, jak vlastně říkám, dneska bych ten prompt napsal asi dvakrát delší. Aby se to zdá, že to je vlastně spousta práce navíc, tak když já zadám takovýhle prompt, tak mě z toho vyleze lekce, která má smysl. A samozřejmě není to tak, že něco mi vyleze a hnedka na první dobrou je hotovo. A musím do toho vstoupit já jako člověk, a nebát se to opravovat. To znamená, když mě něco neosloví, tak řeknu, dej mi jiný návrh. Když mi to dá nějaký úkol, který se mi nelíbí, tak řeknu, navrhni mi 5 dalších úkolů. A když se mi to pořád nelíbí, tak řeknu dalších 10. Ostatně dalších 10 je můj nejčastější prompt, který používám. A pokud se chcete nějak jako víc hrát s chatem GPT nebo s čímkoliv, tak tohle by mělo být taky váš nejoblíbenější prompt, protože to je velká síla právě těch jazykových modelů, že jim řeknete dalších 10 nápadů a ono vám to během vteřiny vyplivne dalších 10 nápadů a dalších 10 a dalších 10. A vy si z toho můžete vybrat to, co chcete. A zjistím, že potřebuji k tomu dotvořit něco víc, tak řeknu, vytvoř mi kvíz nebo hádanku. A příběh, o kterém se máme bavit, abych já nemusel složitě hledat nějaký příběh v knížkách, který já bych musel přečíst, protože přece jenom ten učitel přišel a řekl, že chce tu lekci zítra. A tak mi to vytvoří rovnou, protože nejde přece jenom o ten obsah, ale jde o nějaký učební pomůcku, kterou já potřebuju třeba jenom k tomu, abych děti naučil, jakým způsobem se ověřují fakta. A samozřejmě umí mi to vytvořit omalovánku, pracovní list, cokoliv. Tady je vlastně ukázka, potom ten dlouhý prompt, jak jsem říkal, vytvoř mi lekci na téma národní obrození, tak máme tady nějaký základ. A pokud já si něco z toho vyberu, tak já to můžu víc rozebrat. Já můžu napsat, rozeber mi víc ten bod, přenese do doby a tak dále a můžu pokračovat dál a vytvoří mi to karty a já pak můžu vytvořit pracovní listy, samozřejmě to je generování obrázku. Z tohohle z toho obrázku jako nezískám nic, to je prostě obrázek, který byl úplně k ničemu, ale vlastně, když si vygeneruju další, tak mi to udělalo tento obrázek, pak jsem si vygeneroval další, udělalo mi to tenhle a pomocí jiného nástroje, pomocí Canvy, vlastně z toho jednoho předchozího jsem vytvořil takhle pracovní listy. A mám během chvíle hotovou lekci s tím, že každá skupina dětí dostane jeden pracovní list, má se naučit něco o té dané osobnosti a pak to nějakým způsobem předvíst ostatním. Prakticky bez práce mám hotovou lekci. Včetně výroby pracovních listů mi to zabralo necelý 2 hodinky. Oproti 2 dnům je to jistá úspora. A případně, co teďka doufám, že se mi povede co nejdřív vyzkoušet, tak je ještě jednodušší způsob. Pokud jste zkoušeli ChatGPT, ten hlasový model, který si s vámi povídá, tak úplně nejlepší je dát mu roli. Budeš Karel IV. Nebo kdokoliv jiný a budeš odpovídat na otázky dětí, které jsou v roli novinářů a musíš jim odpovídat. A v tenhle ten okamžik on samozřejmě odpovídá. A tady velikánská výhoda je, že si začne vymýšlet, protože to je to, co vy chcete. Protože knihovny jsou přece informační instituce a já můžu mít celou lekci postavenou na tom, že 5 minut mi Karel IV. V roli AI odpovídá a následný zbytek času učím děti, jak ověřovat informace. Dám jim knížky, které mám v knihovně a jedu. To znamená, že vlastně já s tou přípravou nemusím trávit čas. Já jako knihovník jsem odborník, umím vést lekce, znám RVPčko, znám metody kritického myšlení, znám spoustu dalších věcí, tudíž vím, jak tu lekci postavit a jde mi jenom o ten nápad. A ten nápad za mě vymyslí a já s tím nemusím trávit čas. Pokud budete zkoušet si ho
Sciobota, tak to je aplikace, kterou vlastně vymyslelo Scio a je to pomocník pro učitele na přípravu hodin. A to, co my jsme tady pomocí těch promptů zadávali, tak v tom Sciobotu je to udělané jako aplikace. Tam prostě jenom vyplníte kolonky, připojíte se to k chatu GPT a vlastně vymyslí to všechno to, co já jsem tady psal ručně. Takže je to ještě rychlejší a místo 2 hodin třeba strávíte jenom hodinu a máte 2 dny k dobru, kdy můžete být s dětma a pracovat s nima a nemusíte vymýšlet něco dalšího. A samozřejmě, pokud chcete udělat obrázky, tak nejlepší model, který je, tak je Midjourney, což je placená verze. Tady jsou nějaké odkazy na modely zadarmo. Většinou se tam stačí připojit pomocí Google, je to omezený nějakým počtem, že jich vygeneruje, já nevím, 10 za den nebo něco takového. Pro nějaké takové jako jednoduché zkoušení to bohatě stačí. A ty obrázky se můžou hodit jednak k tomu, jak už tady bylo řečeno, tvorba plakátů, i když tam by stálo za to zase zmínit, že to bylo vytvořené pomocí AI, tak třeba omalovánky. Omalovánky jsou nejčastější věc, se kterou já uspěju u svých kolegů, protože potom je velká poptávka. Pokud já mám AI a můžu se vygenerovat omalovánku, tak si můžu říct cokoliv. Třeba chci omalovánku kočky, která je knihovnice. Vygeneruje mi toto lensto a zase já se nebojím použít opravu a říct, hele, tohle je moc složitý, udělej mi to tak, aby to mohli omalovávat 3 leté děti. A mám omalovánku přesně na přání. To znamená, když já si vymyslím, že budu mít v knihovně akci státní svátek tu s 6 nohama, který nosí zelené klobouky a chci na to udělat omalovánku, tak než bych ji někde vymyslel, nakreslil, strávím nad tím spoustu času. Takhle to můžu využít strašně rychle, strašně krásně. Takže nezapomínám na to, že se nebojím kombinovat ty nástroje. Když AI něco napíše, není to text svatý, není to hotový, já s tím dál pracuju. Pokud chci vygenerovat nějaký obrázek, který potřebuji, tak Canva. Já Canva říkám, že to je Photoshop pro chudé penězi i duchem. Velmi často ho využívám, protože to je tak jako velmi intuitivní, velmi šikovný nástroj, který vám vymaže písmenka, upraví obrázky a tak dále, takže vy vlastně můžete použít víceméně cokoliv a během pár minut až hodin máte přesně to, co chcete, nemusíte mít po Photoshop. Je důležité vědět, že vy máte poslední slovo, vy jste autoři, to znamená, když se vám něco nelíbí, tak do toho sáhnete a přepíšete to rovnou. A když jsme dělali nějaký pokusy, školení, tak vlastně spousta lidí má pocit, že do toho textu, který napsalo AI, tak vlastně nemůžou sáhnout, protože to není jejich text. Tak tohle z toho se zbavte a klidně do toho šahejte, protože samozřejmě váš text to je. A první verze nemusí být nejlepší a je dobrý ten pokus klidně opakovat několikrát, protože, jak už tady bylo řečeno, velké jazykové modely nejsou vyhledávače. A v podstatě vy tam něco zadáte, ono to pokaždé generuje ten text znovu. To znamená, když se vám první varianta odpovědi nelíbí, tak vám to udělá nějakou druhou. Je důležité nechat se inspirovat, ne ovládat. A je dobrý tím zkoušet to třeba na věcech, které znáte. Dost často já to dělám tak, že když s kolegy něco řeším, tak my to vyřešíme a já si pak sednu k chatu GPT a zkusím to vyřešit s ním, abych zjistil, jak vlastně pracuje, co mi odpovídá, jak přesné to je. Tím pádem já mám potom nějaký kontext a znalost toho, jak dál s tím můžu pracovat. A pak jsou tady ještě nějaké další příklady. Já samozřejmě prezentaci dám k dispozici, abyste si to mohli odklikat, ale AI vlastně umí krásně generovat hlas. To znamená, pokud potřebujete nové hlášení rozhlasu zadarmo pomocí jedné aplikace v jakémkoliv jazyce, máte během pár vteřin hlášení, které si během pár minut stáhnete, můžete rovnou používat. Umí to dělat hudbu, umí to dělat video a samozřejmě to umí psát, tak psaní se za chvilinku dostanu a samozřejmě to umí i vyhledávat na obrázky. Jedna z velmi běžných aktivit, které vlastně já používám třeba s dcerou, je, že ona se mě zeptá, co je to za kytku, co je to za strom. Tak já to nahraju do AI, nemusím mít žádnou speciální aplikaci, ono mi to něco ukáže. Ale nemusí to být jenom o hře. Tohle jsme zkoušeli na jednom školení, že jsem dal špatně knížku do regálu, a zeptal jsem se tak, jak tady vlastně je, v tomto regálu jedna kniha špatně, která to je. Odpověď máte a když si tu odpověď přečtete, tak zjistíte, že vlastně to AI odpovídá podle úplně jiných kritérií, než bychom odpovídali my. Že vůbec si nevšimla toho, že tam je červený pásek místo žlutýho, ale řekla, má zelenou obálku. Nicméně v okamžiku, kdybych tomu chatu GPT do toho promptu dal, náš systém řazení knížek v knihovně je takový a makový, ale tady je prostě přehled všech nějakých hodnot a na základě toho ty mi řekni, která knížka tam je špatně, tak ten výsledek samozřejmě bude úplně jiný. Takže není to, že by to umělo už teďka, ale věřím tomu, že během pár měsíců až let, tak třeba revize knihovního fondu budou mnohem, mnohem jednodušší, než jsou teďka. Ale pojďme ke knížkám.
Zase, tohle jsou otázky, které jsem si pokládal před rokem a i dneska vlastně jsou pořád smysluplné. Jestli AI ty knížky bude psát a pokud ano, tak jaké budou a tak dále. A pokud se bavíme o obálkách, tak to jsme v oblasti, která už je aktuální. A tady mám tři ukázky obálek, ta v hruze a v krvi zrození, tak to je jedna z prvních obálek české knihy, kde bylo přiznáno, že na to byl použit nějaký generátor obrázků. Vzbudilo to tehdy mezi spisovateli velkou bouři a velkou diskuzi. To uprostřed taky u obálka toho, jak to nedělat. To je, když se podíváte na tu paní, tak nejenom, že je hnusná, ale obličej nemá správný proporce, ten obrázek je divný. A vzhledem k tomu, že vím, co to dělalo za grafika, tak taky vím, že nejspíš jako vzal první obrázek, ten tam nějak jako strčil a nepřemýšlel nad tím. A tohodlen z toho naštěstí jsme se víceméně zbavili, že to používá dneska málo kdo. Ale dneska ty obálky už se dají vyrobit pomocí AI. Samozřejmě je tady otázka, co s tím dál, protože zejména v anglofonních zemích tak se nyní rozbíhá mezi některými lidmi diskuze na téma, pokud má knížka obálku vytvořenou pomocí AI, chci já tuto knihu číst. Třeba u té Másové, tak nejčastější komentáře bylo, prodává miliony knížek, to sakra nemá na to, aby si najala nějakého lidského autora. A samozřejmě z hlediska nakladatele, to je jako otázka, buď já si tady za zlomek financí a zlomek času vygeneruju obálku přesně podle své představy, anebo to zadám výtvarníkovi, který to bude malovat měsíc, nechá si za to zaplatit hrozně moc peněz a ještě to nebude odpovídat tomu, co já chci. A mezi mladými autorkami, zejména autorkami, tak nyní vlastně probíhá i taková diskuze na téma, ty jsi tady ke své povídce vydané samonákladem udělala obálku AI, tudíž my tě budeme jako autora bojkotovat. Jsem zvědavý, kam tahle diskuze se dostane. Nicméně obálky dneska si vyignorujete sami a nemusíte to prozradit. Spousta současných českých obálek s AI nějakým způsobem pracuje. Co jsem se bavil s pár nakladateli, tak v podstatě jejich grafici jsou úplně nadšený z toho, že můžou používat AI, protože jim to dává obrovské možnosti. Dostanou obrázek, který můžou rozšířit, zvětšit, udělat zadní stranu obálky ve stejném stylu a tak dále. Strašně jim to šetří práci, zrychluje práci. Samozřejmě to nesmí přiznávat, protože by se na ně snesla vlna kritiky. Co se týče textu, tak text už taky není úplný tabu. Zejména v Čechách máme, samozřejmě těch anglických variant je mnohem, mnohem víc, takže jenom vezmu ty český. Máme projekt, který dal dohromady Český rozhlas, digitální spisovatel, který vlastně mapuje vývoj generativních jazyků z hlediska psaní. Dnes v tuto chvíli vlastně běží čtvrtý kolo, kde vlastně pracuju s AI. Ukazuje to různý postupy, ať už autor si nechá vygenerovat začátek a dokončí ho, nebo to píše ve spolupráci. Případně tam byla, jeden ročník byl, že půlka povídek byla napsaná lidským autorem, půlka pomocí AI. Takže tam se dá krásně jako vykoukat, jakým způsobem se funguje to psaní. Animal je první knížka, která vlastně byla napsaná ve spolupráci s AI. A její autorka Dita Malečková také, kromě toho, že to je filozofka, tak se velmi intenzivně věnuje otázkám umělé inteligence. Takže pokud chcete vědět, jak vypadá knížka napsaná společně s generativními jazyky, tak je to super. A Robopis, tak to je třeba antologie povídek, které vznikly v rámci vzdělávacích kurzů. O nich za chvilinku, ještě mám 6 minut, tak to stíhám. Když jsme začali v knihovně řešit, jestli AI bude psát, tak jsme se samozřejmě řekli, musíme nejdřív zjistit, jestli máme šanci. A tak jsme infiltrovali literární soutěž jedné spřátelené knihovny, aniž by to ta spřátelená knihovna věděla, a s autory, které máme v knihovně, se kterými pořádáme kurzy tvůrčích psaní, tak jsme dali dohromady vygenerovanou povídku. Bylo to v chatu GPT 3,5, to znamená ještě ta mnohem horší varianta, která dneska nám přijde extrémně zastaralá. Ta povídka v konkurenci lidských autorů skončila na nějakém někde v polovině, úspěšnost byla 56%. To znamená, že jsme dokázali vytvořit průměrnou povídku. V tu dobu to bylo docela tak jako lehce šokující, protože spoustu autorů v té době tvrdili, AI nikdy nedokáže nic napsat. Tak tady to dokázala. Abychom se dostali někam dál, tak jsme vyhlásili vlastní literární soutěž pouze pro texty napsané pomocí AI. A to bylo ve spolupráci s Ústavem formální aplikované lingvistiky na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy. A přičemž to soutěže jsme přijali povídky, které měly u sebe v technickou dokumentaci. To znamená, že jsme tam měli několik otázek, o kterých jsme chtěli, aby nám
autoři odpověděli. A na těch otázkách a odpovědích jsme pak zkoumali, jak vlastně funguje psaní pomocí umělé inteligence. Jenom velmi ve stručnosti pár detailů, na které jsme přišli. Například jsme přišli na to, že nezáleží na tom, jestli námět té povídky vymyslí člověk nebo stroj. Zejména pokud námět vymýšlel člověk, tak v tom popisku k té povídce říkal, námět jsem vymyslel já a ten je geniální a AI by nic tak dobrýho vymyslet nedokázala a nikdy nebude tak dobrá jako člověk a tudíž nebude mít tolik šancí. Ukazuje se, že vlastně to nehraje vůbec žádnou roli. Že tady ty grafy, tak ta červená tečkovaná čára, tak to je vlastně průměr a ukazuje to, jak se vlastně umístila ta povídka z hlediska toho, jestli námět byl vytvořený pomocí AI nebo ne. Ta čára je skoro rovná a je úplně jedno, co to je. Což je informace, kterou třeba spisovatelé slyší hrozně neradi, protože AI v tuhle chvíli zasahuje do oblasti, kterou oni mají rádi. Spousta spisovatelů si zakládá na tom, že může ty příběhy vymýšlet a že jsou v tom dobrý. Akorát, že teďka budou dobrý i jiné věci. A další věc, co jsme zjistili, tak, že jazykové modely se zlepšují. Tohle jsou grafy, které ukazují, jak moc lidé zasahovali, nebo vlastně jak moc zasahovali do toho textu, z kolika procent ta povídka byla práce umělé inteligence a z kolika procent práce lidí. Když jsme měli ten první ročník, tak to bylo jaro, tak tam velmi záleželo, jestli člověk s tím pracoval. Pokud do toho nezasáhl vůbec, do toho textu, tak ta povídka skončila na posledních místech. Letošní ročník, který jsme vyhlašovali před týdnem, tak třeba první povídka, tak tam autor zasáhl z 1%. Narovnává se to. A to jsou jenom 2 měsíce, což je vlastně hrozně, hrozně zajímavá věc, že ten rozdíl, který my si normálně neuvědomujeme, protože vlastně s těmi jazykovými modelami nějakým způsobem pracujeme, tak se zlepšují, aniž bychom si to uvědomovali. A další věc, která vlastně stojí za to, že zkušenosti s promptováním jsou lepší než zkušenosti s psaním, to je asi logické, nicméně, kdo je autor, tak se tvářil, já jsem spisovatel, dokážu to líp, ale vlastně ne. A tady je potom odkaz na přednášku, která se vyloženě věnuje jenom psaní pomocí AI, takže pokud vás tohle téma zajímá víc, tak si můžete poslechnout hodinu a půl mého povídání o tom, co všechno vlastně jsme zjistili, na co jsme přišli a tak dále. A jenom tady rychle proskočím, nejsme jediný, kdo to zkoumali. Neziskovka Ignos tak studovala toto se studenty středních škol, prakticky přišli na to samé, co my. A velmi zajímavá je tady ta studie, která sledovala vývoj a rozvoj kreativity autorů. A tady měli vlastně 3 kontrolní skupiny. Jedna skupina psala bez AI, jedna psala s tím, že mohla vygenerovat jeden prompt a třetí skupina si mohla vygenerovat 5 nápadů pomocí AI a vlastní výsledky byly, že ty autoři, kteří předtím, než začali psát povídky, tak udělali ještě test nějaké kreativity, tak ti, kteří byli méně kreativní, tak AI jim zlepšilo šance o nějakých 26%. Což znamená, že AI může narovnávat šance. Pokud jste autor, chcete vyprávět příběh a nevíte, jak na to, tak pomocí AI můžete být lepší. A zároveň přišli na to, že to snižuje tu obecnou kreativitu. Protože ty nápady se začínají opakovat, což zase souvisí s tím, že AI vlastně generuje věci z toho, co už bylo a tudíž nemá tak velký rozptyl jako člověk. A tím se dostáváme k první ze 3 základních otázek, jak se změní spisovatelství. Protože v okamžiku, kdy AI do toho psaní vstoupí a tady jsme viděli, že vlastně vstupovat už může nějakým způsobem docela rozumně, tak je otázka, co to udělá. V tuhle chvíli se dostáváme do sféry halucinací, to znamená, že budu halucinovat, protože samozřejmě odpovědi nikdo nezná. Nicméně věřím tomu, že se literární tvorba rozdělí na 2 směry. Jedno bude prostě psaní člověkem, human made, a autor bude psát bez pomoci AI a bude místo na obálkách takový to, jak tam dneska jako bestseller New York Times nebo něco takového, tak tam bude napsáno člověkem. A budou to ty super drahý knížky s příběhem, jo? Jako dneska, když si koupíte kafe, tak buď si můžete koupit nějaký obyčejný instantní kafe, anebo si koupíte tu kávu vypěstovanou na rodinné farmě někde v Brazílii, kterou na svých zádech do údolí snesla stařička Juanita a na lodi, kterou námořníci vlastní v rodině už 10 generací, tak to připlulo do Čech. A vy, když si kupujete to kafe, tak stojí 3x víc, ale máte to s tím eko příběhem, tak stejně budou vznikat ty knihy. Prostě spisovatel psal na psacím stroji po babičce, a tak dále, a tak dále.
A na druhou stranu budou autoři, kteří dneska už chrlí knížky ve velké množství, tak prostě místo dvou knížek ročně, tak jich napíší dvě knížky měsíčně třeba. A urychlí jim to práci, umožní jim to vlastně víc psát ty věci na přání autorů. To znamená, že pokud mají třeba jednu knižní sérii, tak teďka jich budou mít pět. A tím pádem uspokojí víc čtenářů a tak dále. A pokud autor vlastně bude psát, tak bude měnit roli, že vlastně spisovatelství jako takový tak je, že já mám myšlenku, přenesu ji na papír a píšu. U té AI tak je to opačný. Já řeknu, milá AI, chtěl bych tady napsat příběh, navrhni mi 10 variant, já si z nich vyberu. A tím s tím způsobem vlastně pokračujete dál a dál a mění to úplně, úplně vliv toho, jak se s tím pracuje. A stejně tak může být otázka, co by dělal Dima, kdyby měl AI, jak by fungovala jeho spisovatelská dílna. A je dost možný, že určitě by to použil. A tak dále. Nicméně, my jako knihovníci se nebudeme ptát, jak to bude měnit spisovatelství. My se musíme ptát, jak to bude měnit čtenářství. A musíme být o krok dál, protože jak budeme ty knihy číst, pokud budou knížky personalizované, stejně tak, jak budou knížky na přání, tak si dovedu představit, že budu chtít číst Pána prstenů, ale mám těžkou arachnofobii a tudíž řeknu, milý ChatGPT, a tady mi z té knížky vydej pryč všechny části s pavoukama. A potom, jak já si o těch knížkách budu povídat s ostatními. Pro mě čtení vlastně spočívá ve dvou bodech. Ten první bod je čtu příběh, jsem v příběhu. A ta druhá část, velmi podstatná, je sdílím ten příběh s ostatními. A určitě to znáte, že když si přečtete nějakou krásnou knížku, tak vám udělá velikánskou radost, když si sednete s někým, kdo tu knížku taky čet. A teďka vy si říkáte o tom, jak se vám to líbilo a je vám vlastně hrozně fajn. Tak v tuhle chvíli to nějakým způsobem zmizí. A stejně tak je otázka, jestli když budou vznikat nekvalitní texty, což nejspíš jako vznikat budou a už v tuto chvíli vznikají, jakým způsobem to změní hledisko té kvality. Jestli si jako my čtenáři zvykneme na horší kvalitu a tudíž budeme vyžadovat horší kvalitu a tím pádem vlastně celý to čtenářství půjde dolů. Nebo ne. A zároveň, jestli v okamžiku, kdy budeme číst knížku, která je napsaná člověkem, jestli to nebudeme nekriticky chválit. Stejně jako v době národního obrození stačilo napsat knížku česky a byla vychvalovaná do nebes, ať už to byla sebevětší blbost. A nebo jestli budeme dál hledat ten dobrý příběh, bez ohledu na to, jestli ho napsal člověk nebo AI. To je další věc, kterou nikdo odpovědět neumí. A čtenáři se s tím docela perou, protože když se ptám čtenářů na jejich názory ohledně AI, tak říkají, knížky napsané AI já číst nikdy nebudu, protože já chci ten příběh od toho člověka. A pak si ptám na jejich oblíbené knížky a neoblíbené spisovatele, kteří mají různé škraloupy. Dost často se dá teďka krásně pracovat s Rowlingovou, která vzhledem ke svým výrokům nepatří mezi oblíbené autory. A ty čtenáři najednou se zarazí a říkají, když já mám ty knížky o tom Harry Potterovi rád, a Rowlingová je sice úplně blbá, a já když to čtu, tak já na ní přestávám myslet. Oficiálně se tomu říká koncept smrti autora, kdy prostě odříznete autora a dílo, čtete dílo samostatně. A to ty lidi vlastně jako u živých autorů umějí, u AI ne. Takže to je vlastně všechna velká otázka, co se bude dál dělat. Pak je tady i otázka, pokud já budu mít knížku na přání, co to dělá s nabídkou. V tuhle chvíli třeba v Čechách vychází 17 tisíc knížek ročně. Pokud já jich budu mít 17 milionů, tak jak já si dovedu vybrat to, co bych chtěl číst. Ale samozřejmě, protože jsme knihovny, tak se musíme ptát ne, jak se změní čtenářství, jak se změní spisovatelství, ale jak se díky tomu změní knihovny. Tady mám dvě fotky naší knihovny. Jedna je hodně, hodně stará a jedna je aktuální ze včerejška. Jedno je živý knihovník a jedno je naše nová AI knihovnice, která doufáme, že do konce roku bude pracovat na naší samoobslužné knihovně. AI rozhodně změní práci. Tvrdí se, že do nějakých 5 let změní práci 87% lidí. A pokud nechcete, aby AI měnila práci, tak prý nejbezpečnější je práce v lesnictví, protože když kácíte stromy, tak nějaké jazykové modely vás trápit nemusí. Ale počítejme s tím, že v knihovnách se nás to dotkne, protože pracujeme s počítači, pracujeme s informacemi. A pokud si teďka řekneme, že o AI přemýšlet nechceme, tak zůstaneme osamocený.
My můžeme klidně dál pracovat s našimi čtenáři, můžeme vybírat při vstupu do knihovny mobily, aby děti nebo dospělí nebyli neustále připojení a pracovat s nimi, ale musíme vidět, co se děje ve světě okolo, protože knihovna není ostrov uprostřed prázdného moře. Knihovna je místo ve městě, místo, kam chodí lidi, kteří ty chytré technologie využívají. A knihovny musí být ta místa, která budou tak lákavá, aby za náma lidi přišli tak i tak. Takže knihovny se určitě změní a já chci věřit, že díky tomu, že budeme o AI nějakým způsobem přemýšlet, budeme to využívat tam, kde to má smysl, budeme šetřit čas tam, kde děláme nějakou práci v zázemí a o to víc se budeme našim čtenářům věnovat, že knihovny budou tady v tom světě pořád. Tak, a to je asi všechno a čas na vaše otázky. Jenom máte vypnutý zvuk. Ďakujem za upozornenie. Ďakujem, pán Lin, za prezentáciu konkrétnych typov a nástrojov, vďaka ktorým nám teda umelá inteligencia uľahčí prácu. A mnoho našich účastníkov si vašu prezentáciu veľmi chválilo a teda ja dúfam, že nám ju viete poslať, aby som ju teda mohla ďalej preposlať našim účastníkom. A Určite máme pošlu. tu aj otázku. Či nemáte nejaký tip na to, ako použiť umelú inteligenciu na sťahovanie alebo scraping obrázkov, obálok z vydavateľstiev na knižničný web, ak v katalógu nemáme všetky obálky? To si myslím, že spíš jako není otázka na AI, ale na nějakou aplikaci nebo dohodu. My třeba v naší knihovně tak máme dohodu, teďka nevím, z obálky.cz nebo nějaká takováhle firma, která se tomu věnuje. Jedna z důležitých věcí, která si myslím, že je hrozně důležitá, je nepřemýšlet nad tím, co AI všechno zvládne, ale nesnažit se dělat všechno pomocí AI. Když jsme dělali školení pro kolegy, tak jsme říkali, k čemu byste chtěli, aby to AI bylo. A oni začali všechno říkat, ale občas je dobrý jako používat normální nástroje, které už tady máme. A to často se to třeba děje právě s tabulkama, že po mně chtějí, abych udělal tabulku někde pomocí AI a já řeknu Excel. Jo, takže pokud já potřebuji získat někde nějaké obálky, tak než jako schánět nějaký AI nástroj, tak jestli by nebylo lepší se s těma nakladatelema domluvit. Dobre, ďakujem veľmi pekne za odpoveď a taktiež za výbornú a inšpiratívnu prednášku. A ďalšie otázky tu už nevidím, tak ja by som teraz veľmi rada privítala našu ďalšiu prednášajúcu, pani Vandu Fričovú, ktorá pracuje taktiež v Mestskej knižnici v Prahe. Spolu s kolegami mali možnosť pripraviť a spustiť projekt Kiosk, samoobslužnú knižnicu a v súčasnosti pracuje pani Fričová na príprave ďalších dvoch kioskov v Prahe a na novej mobilnej knižnici. Synonymom v modernej knižnici je koncept Smart Library, ktorého výborným teda príkladom je pobočka Mestskej knižnici v Prahe, kiosk, o ktorom nám viacej povie pani Fričová, ktorú by som teda rada privítala. A nech sa páči, odozdávam vám slovo, môžete si nazdieť aj prezentáciu. Tak ještě jednou dobrý den, tak já zkusím nazdílet, doufám, že se mi to podaří na první pokus. Tak. Zeptám se, jestli to vidíte. Ano, načítalo pěkně, aj vidět, aj počuť, nech se páči. Výborně. Takže já bych teďka ještě jednou poděkovala i mému kolegovi za opravdu výbornou přednášku a rovnou bych využila jako oslí můstek to, co říkal vlastně hned ze začátku. A přirovnala bych kiosek vlastně k takovému hypermarketu. Opravdu to patří mezi ty rychlé knihovny, kde jako čtenář přijdu do knihovny, půjčím si knihu, vrátím si knihu, vyzvednu rezervaci a odcházím. Vlastně tohle je přesně to, co jsme od kiosku, od samoobslužné knihovny očekávali a věřím, že se nám to vlastně i tímhle tím způsobem podařilo. Takže podíváme se na kiosek vlastně z pohledu čtenáře. Co se stane, pardon, já si to tady musím překliknout. Tak. Kde kiosek najdeme? Kiosek najdeme v obchodním centru Černý most. Je ve třetím patře u takzvaného zeleného lobby. Výhodou kiosku v obchodním centru. Jedná se o opravdu bezpečný prostor a proto vlastně při přípravě jsme se zajištěním samoobslužné knihovny nám odpadlo spousta problémů. A navíc bych chtěla říct teda, že spolupráce s obchodním centrem je už od začátku vynikající. A samozřejmě určitě každého bude zajímat, kdy můžu přijít nebo kdy čtenář může přijít do našeho kiosku.
že kiosek má otevřeno stejně jako obchody v obchodním centru, tedy každý den od 9 do 21 hodin. Sice jsme si ve smlouvě vymínili, že kiosek může mít stejné uzavírky jako knihovna, a například o svátcích nebo během letní uzavírky, ale vlastně nakonec jsme tady tohle nedodrželi, protože naše obavy se zajištěním provozu se ukázaly hned v prvních měsících provozu jako bezpředmětné, takže jsme od toho upustili a opravdu kopírujeme zcela vlastně provozní dobu obchodního centra. Čili máme na rozdíl od zbytku knihovny kolikrát otevřeno vlastně i ve svátcích, kdy celá knihovna je jinak zavřená a fungují maximálně biblioboxy. Tak a jak se do takového kiosku čtenář dostane? Musí být registrovaným čtenářem knihovny a musí mít platnou legitimaci. V současnosti neplatí žádné další omezení, jen máme doporučení, že děti do 10 let mají vstupovat pouze s doprovodem dospělé osoby. Což se předpokládám během asi příštího roku přece jenom trošku pozmění, a bude platit omezený vstup čtenářů mladších 15 let. Není to ani tak kvůli nám, ale knihovna jako taková plánuje rozšíření samoobslužných hodin i na dalších vybraných pobočkách, a tam, takže my se přizpůsobujeme, vlastně jako kiosek se přizpůsobí jejich režimu. Takže ještě bych tady chtěla říct, v časech od 9 do 21 hodin, tak jak je otevřeno, vlastně zámek na dveřích reaguje na načtení čtenářské legitimace, a mimo uvedenou dobu je tato možnost deaktivovaná a dostane se tam vlastně kdokoliv, nebo člověk se tam dostane pouze s klíčem. Čili je to určeno právě třeba pro úklid nebo další práce, které jsou potřeba udělat mimo otevírací dobu. Tady bych jenom tak pro zajímavost chtěla říct, že jsme měli ze začátku problémy s uklízečkami, které také mají klíč a chodí právě ráno vždycky uklízet. A samozřejmě, jak byly zvyklé, přišli, odemkli si klíčem, uklidili, odešli, zamkli klíčem. Takže se nám potom stávalo, že nám volali čtenáři, že se nemůžou dostat do kiosku, že čtečka nefunguje. A pak jsme zjistili, že je to opravdu jenom kvůli tomu, že vlastně máme zamčeno. Takže to už jsme uklízečky v obchodním centru naučili a už se nám takováhle věc neděje. Takže to je jenom taková jako zajímavost. No ale nicméně, u vstupu ještě zůstaneme, protože samozřejmě já bych řekla, že takový jako hlavní bod vlastně je, jak se dostat dovnitř. Dovnitř se může dostat čtenář s průkazem s čárovým kódem, s průkazem s čipem, čili čipovou kartou, anebo může mít virtuální průkaz, což teda je zase opět průkaz s čárovým kódem. No nicméně se ukazuje, že používání legitimace s čárokódem je u nás jako nejméně vhodný způsob. Legitimace se totiž musí přiložit ve správné vzdálenosti, nechat jí dostatečně dlouho v klidu, aby čtečka načetla kód. Což se občas čtenářům nedaří a navíc je čtečka citlivá i na okolní osvětlení, takže když je moc tma nebo pak moc velké světlo, tak špatně reaguje a je občas potřeba ji i restartovat, samozřejmě vzdáleně. Samozřejmě máme tohle co řešené, pokud čtenář zavolá, klientská podpora může čtenáře vzdáleně pustit dovnitř, ale neřeší to ten problém se čtečkou. Takže vhodným způsobem jsou tedy průkazy s čipem a nově to teprve testujeme a předpokládáme během ještě snad letošního roku i vyzkoušíme, bude moc čtenář vstupovat do kiosku pomocí aplikace v mobilu. Tady vidíte na obrázku, jak taková aplikace v tuto chvíli vypadá. Tam je označená červeně vlastně ikonka s otevřením dveřím, takže tam stačí, aby čtenář na to kliknul. Aplikace vyhledá nejbližší vlastně dveře pomocí Bluetooth, se s nimi spojí a otevře čtenáři. Tím pádem není potřeba čárový kód a nic dalšího. A ještě bych teda tady chtěla říct, proto jsme se takhle dlouho zdrželi vlastně u vstupu, že tohle to bývá nebo je, v tuhle chvíli se ukazuje nejčastější technický problém, který jsme v kiosku řešili, ale i tak se to opakuje víceméně pouze několikrát do roka, takže není to nic jako velkého, nicméně samozřejmě je to komplikace, když se čtenář nemůže dostat dovnitř a vypadá to, že už to teďka v tuhle dobu budeme mít nebo v nejbližší době vyřešené víceméně, že se pokud se něco takového stane, tak se to stane tak možná jednou, dvakrát do roka. Tak a teď to nejdůležitější, nebo opět další nejdůležitější věc, co v kiosku najdeme.
Prostor jsme navrhovali tak, aby byl opravdu co nejvíc přátelský pro uživatele, čili hned při vstupu na levé straně vidíte vstup, hned naproti vstupu uvidíte vlastně regál, kde jsou vyhrazené, který je vyhrazený pro rezervace. Vlevo od něj, blíž k self-checku, je obvykle vyhrazený regál pro vrácené knihy, tak, aby to čtenář měl co nejblíž od toho self-checku při té manipulaci s knihami. A naopak, jo, ještě tady bych chtěla říct, regál s novinkami je v čele místnosti, je to čelní řazení, je to hned vedle informační obrazovky, kterou tam vidíte. Pak máme ještě jeden takovýhle regál, který odděluje vlastně fond rezervací s volným výběrem. Samozřejmě, když tady vidíte pohled z druhé strany nebo na druhou stranu, tak na druhé straně je vlastně volný výběr, je v klidové zóně, kde je i možnost krátkého posezení, je tam stoleček s křesílkem. Volný výběr se obvykle skládá, nebo většinově se skládá z beletrie, případně z populárně naučné literatury, a ve spodních policích je fond pro děti, zejména pro děti předškolního věku, protože se ukazuje, že nás poměrně hodně navštěvují maminky s dětmi. A jinak, když se ještě podíváte dál za konec kiosku, tak tam uvidíte vlastně východ ven, kde je i parkoviště, tam my vždycky parkujeme s naším osobním autem a vlastně provádíme závoz. Takže je to hezké, příjemné prostředí, dobře dopravně i vlastně pro člověka dostupné. Máme ho samozřejmě, kiosek je bezbariérový, takže se sem dostane i čtenář třeba na vozíčku a máme opravdu potvrzeno, že čtenáři na vozíčku k nám jezdí a využívají to. Tak. A ještě tady mám jeden obrázek, tak tady vidíte detailnější pohled na self-check, kde si čtenář obslouží, může si tam, jak jsem už říkala, vrátit knížky, půjčit knížky, vyzvednout si rezervace a může případně zaplatit, pokud má nějaký dluh na kontě. Vpravo vedle self-checku je platební terminál. Pod self-checkem tam jsou skříňky, do kterých čtenář nemá přístup, tam jsou vlastně naše pracovní prostředky a potřeby. Kromě teda úplně vpravo je skřínka, která je otevíratelná pro kohokoliv, je tam hasicí přístroj. Tak a nalevo, ještě jsem znova říkala, je informační obrazovka a k ní si řekneme něco v dalším slajdu. Takže co se stane, když mi něco nejde? Přijde čtenář, dostane se dovnitř a má nějaký problém. Protože když jsme kiosek chystali, tak jsme nedokázali dopředu odhadnout, s jakými problémy se naši čtenáři budou vlastně v kiosku potýkat. Připravili jsme tedy vzdálenou videopodporu přes aplikaci Zoom, případně v okrajových hodinách, čili zpravila ve večerních, telefonickou podporu na kontaktní číslo. Čili online podpora je od 9 do 20 hodin a všední den a v sobotu od 13 do 18. Toto se bude, máme v plánu, rozšiřovat a online podpora bude možná i v neděli. Tady na obrázku vidíte vlastně jeden z prvních videohovorů při slavnostním otevření, kdy čtenářka komunikuje s naší knihovnicí teda přes Zoom. No, nicméně ukázalo se, že tento typ podpory mezi čtenáři de facto není zájem nebo je minimální. Takže jsme asi po roce fungování videopodporu ukončili a ponechali jsme pouze podporu telefonickou, která se ukazuje a máme to už vyzkoušeno jako dostatečná. Tak pak tady ještě máme další odrážku, kdy samozřejmě jsme si říkali, budou asi čtenáři, kdy budou potřebovat něco vyřešit více, co nejde jenom na dálku, takže máme pravidelně každé pondělí odpoledne od 13 do 15 hodin knihovníka, který je v kiosku přítomen, má s sebou svůj pracovní notebook a je schopen čtenáře zapsat, vyřešit s ním jakýkoliv problém, vyřešit třeba ztrátu knihy nebo něco dalšího. Zase opět se ukázalo, že o tohle co zase úplně velký zájem není, že pokud čtenář už má opravdu větší problém, tak si dojde spíš na pobočku, kde je standardní provoz, standardní provoz, tak tečka. A potom případně něco dalšího vlastně není potřeba řešit. Čili v tuhle chvíli opět plánujeme i tuto službu zcela ukončit,
ponechat pouze vzdálenou podporu a tady tenhle ten vlastně informační monitor, v tuhle chvíli tam běží informace o akcích, které pořádá knihovna a i není jich určitě málo, tak tento vlastně monitor teďka plánujeme nahradit monitorem s umělou inteligencí, tak jak ukazoval kolega v naší předcházející prezentaci. Předpokládáme, že ji budeme instalovat do konce roku. Teďka se už testuje na jedné pobočce, nebo bude se co nejdřív testovat a uvidíme, jak to bude fungovat. Samozřejmě snažíme se naplnit vlastně naší AI knihovnici veškerými informacemi, na které by se mohl čtenář zeptat v kiosku. Takže nejenom co se týká knihovnických služeb, ale nějaké základní informace i o obchodním centru. A protože čtenář ne vždycky se může orientovat, tak samozřejmě hned na začátku při tom, když jsme začínali provoz, tak jsme připravili na YouTube videonávody, takže i tady se čtenář může pak podívat, případně i vy potom, jak takové videonávody vlastně vypadají a seznámit se s dalším. Tak. A tady bych pomalinku ukončila z pohledu čtenáře. Musím říct, že z ohlasu našich uživatelů víme, že s kioskem, tak jak ty služby jsou nastavené, jsou vlastně velice spokojení. Troufám si dokonce říct, že nemáme žádné negativní ohlasy, nebo aspoň ke mně se teda žádný nedostal. Takže bych řekla, že se ukazuje, že se nám podařila tahle služba víceméně dobře nastavit a opravdu vhodně doplňuje nabídku služeb našich standardních poboček. Zase opět říkám, doplňuje a nenahrazuje, protože tak, jak jsem říkala v úvodu, tady opravdu čtenář může udělat jenom ty základní věci, to znamená přijde, půjčí si, vrátí si, zaplatí, vyzvedne si rezervaci a zase odchází. Tak. Tak teď se ještě podíváme, jak vlastně funguje teda kiosek z pohledu knihovny, což je vlastně to, co není vidět, co nevidí čtenář, ale to, co je potřeba udělat, aby kiosek dobře fungoval. Takže kiosek obstarává knihovník z mého oddělení, z oddělení mobilních služeb na půl úvazku a potřebuje k tomu řidičský průkaz typu B. K tomu samozřejmě využívá osobní automobil s dostatečným úložným prostorem. Osobní automobil je opravdu dostatečný, musí se tam toho vejít hodně, ale vzhledem k tomu, že jak tady do tohoto kiosku, tak i v těch dalších, které chystáme, se jedná vlastně o umístění v obchodních centrech a zajíždí se do garáží a parkovišť obchodních center, takže větší auto tam zpravidla ani není možné využít. Tak. Ještě jsem se vlastně jenom lehce zmínila, nebo jsem se to dotkla jenom lehonce. Samozřejmě děláme závoz knih a úklid knihovního fondu v kiosku a ustálilo se to pouze v pracovní dny, v pondělí, ve středu a v pátek. Ze začátku, protože opět, když jsme vlastně zkoušeli kiosek nebo jsme ho uváděli do provozu, tak jsme se snažili připravit vlastně na všechno a nevěděli jsme vůbec, do čeho jdeme. Takže jsme se snažili fond kontrolovat a uklízet každý všední den a také i v neděli. Což se teda zase opět časem ukázalo, že to není potřeba, což je to samé jako i svátky. Obávali jsme se, že bude problém, když třeba budeme mít otevřeno v době, kdy na knihovna má několik dní zavřeno, ale i to se zvládá poměrně dobře. Samozřejmě můžeme si zkontrolovat, jak knihovna vypadá vzdáleně. Máme tam dvě kamery. Jedna je zaměřená na vstup a druhá je takzvané rybí oko, takže přehlíží celý ten prostor knihovny. Takže jednak ho využíváme my, aby jsme si zkontrolovali, jak knihovna vypadá, jestli není nějak v nepořádku, případně abychom mohli zareagovat a třeba když chybí hodně knih ve volném výběru, takže víme, že máme přivíst víc a tak podobně. A jednak ho teda využívá i klientské centrum, pokud je potřeba a komunikuje se čtenářem. Tak. Takže, jak už jsem zmiňovala, v tuhle chvíli funguje vzdálená podpora klientského centra. Ta řeší převážně knihovnické záležitosti se čtenáři.
A pak samozřejmě řešíme i vzdálenou podporu při řešení nestandardních situací, ale naším cílem je vlastně se těchto nestandardních situací vyhnout dopředu, což tedy děláme a snažíme se to teda eliminovat. Ale jak už jsem říkala i předtím, víceméně se jedná především o problémy se vstupem. A ty doufám teda, a troufám si říct, že už máme vyřešené. No a samozřejmě může se tam teďka nově, nebo bude se tam moc nově čtenář zeptat naší AI knihovnice. Tak, a protože ten samý názor jako naši čtenáři, čili že jsou se službou spokojení, měla i knihovnická obec, takže Kiosek v roce 2023 získal za významný počin v oblasti poskytování veřejných knihovnických a informačních služeb ocenění knihovna roku. Tak. A nezůstáváme ani u jednoho kiosku. V tuhle chvíli aktuálně připravujeme kiosek v obchodním centru DBK. Je to na stanici metra Budějovická a předpokládáme otevření koncem února 2025, pokud se nic jiného, nám do toho nic prostě někdo nebo něco nehodí vidle, jak se říká. Pak teda připravujeme ještě jeden kiosek, ten má ten je o něco pozdější, předpokládáme, že ho otevřeme v červnu 2025, tady vidíte jeho vizuál, ten je zase v obchodním centru Westfield Chodov, je to stejný majitel jako majitel centra Černý most. Je to na stanici metra Chodov a když se podíváte na vizualizace jak vlastně prvního, druhého i teda budoucího třetího kiosku, snažíme se víceméně dodržet stejný vizuál, tak aby měl vlastně náš kiosek nebo naše kiosky jednotný styl a byly všude dobře rozpoznatelné. Tak, v tom případě to je za mě asi teďka v tuhle chvíli všechno. Děkuji všem za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak ráda zodpovím. Ďakujem veľmi pekne, pani Fričová, za výbornú prezentáciu tejto jedinečnej samoobslužnej knižnice. A mňa by zaujímalo, že koľko kníh máte v tom voľnom výbere tejto knižnice a ako často ho obmieniate? Tak máme to koncipované vlastně celkově všechny tři kiosky, aby se tam vešlo přibližně 2000 knih. Čili ve volném výběru toho samozřejmě není tolik, protože jsou tam teda ty regály vyhrazené na ty vrácené a rezervace, takže nějakých 1000 knihovních jednotek tam opravdu je. Ještě bych řekla, ve volném výběru máme opravdu jenom knihy. Rozhodli jsme se, že tam nebudeme mít žádné další typy, jako jsou CDčka nebo DVDčka. Samozřejmě pokud si někdo dá rezervaci, tak jsou tam i třeba deskové hry, ale není to jako primárně určené do volného výběru. No, vlastně drobnou údržbu a drobnou obměnu provádíme víceméně průběžně, co se dělá při těch závozech, ale samozřejmě snažíme se, aby ten fond, protože je právě takhle malý, tak aby byl živý, aby se tam prostě ty knížky často obměňovaly, tak přibližně jednou za měsíc až dva vždycky po dohodě uděláme velikánskou vlastně čistku, kdy všechno svezeme nebo víceméně všechno svezeme a přivezeme tam zase něco nového. Ďakujem pekne za odpoveď. A ešte máme jednu otázku, že či sa vám podarilo získať grant na tento kiosek? Ne, nepodařilo sa nám. Neriešili sme to ani, co sa týká grantu. Takže z vlastných zdrojov tu išlo mestské knižnice. Časne tak. Výborne, veľmi pekne vám teda ďakujem. A otázky už teda ďalšie nemáme, tak vám naozaj ešte raz veľmi pekne ďakujem za výbornú prezentáciu. A teraz by som rada privítala ako poslednú prednášajúcu pani Ivetu Babiakovú, ktorá od roku 2020 nastúpila na post riaditeľky verejnej knižnice Mikuláša Kováča, kde naplňa víziu knižnice ako miesta neformálneho vzdelávania a komunitného stretávania. Zavádza mnohé inovácie do ponuky služieb, ako napríklad uvedenie prvého bibliomatu na Slovensku a prepojeného s knižnično-informačným systémom Da Vinci v roku 2023. Modernizuje knižnicu aj znútra a v roku 2022 ako prvá knižnica na Slovensku implementovala do praxe systém Google Workspace. A od zavedenia umelej inteligencie je pani magistra Iveta Babiaková účastničkou viacerých konferencií a workshopov. Spolupracuje s odborníkmi s cieľom približiť verejnosti fenomén umelej inteligencie prostredníctvom vzdelávania v knižnici. A pani magistra Babiaková vo svojom príspevku uvedie príklad dobrej praxe z verejnej knižnice Mikuláša Kováča,
V oblasti neformálneho vzdelávania verejnosti a celoživotného učenia sa knihovníkov v oblasti práce s umelou inteligenciou. Ja by som teda pani riaditeľku Babiakovú rada privítala a odovzdala jej slovo. Nech sa páči, môžete si nazdieľať prezentáciu, na ktorú sa veľmi tešíme. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň prajem. Najskôr sa opýtam, či sa všetci počujeme. Počujeme vás výborne, vidíme a uvidíme aj prezentáciu. Takže dobrý deň prajem, moje meno je teda Iveta Babiaková, zastupujem verejnú knižnicu Mikuláša Kováča a dnes som sa rozhodla rozprávať vám trošičku pozmenenie, tak ako som to mala pripravené, to nebudem rozprávať. A to z toho dôvodu, že moji predrečníci, keďže som na záver, mám možnosť teda trošku to upraviť a nebudem rozprávať o tom, čo už tu bolo povedané. Ak súhlasíte, poďme, let's go, poďme hneď na to, čo som si pre vás pripravila. Pre toho, kto sa už ponáhľa, pretože predsa len máme čas obeda. Nech sa páči, tu je QR kód, kde si môžete celú prezentáciu hneď teraz pozrieť a preklikať si všetky slajdy, ktorými my postupne ostatní prejdeme. Na úvod by som položila vám jednoduchú otázku, keďže moja prezentácia sa volá Či je to hrozba alebo príležitosť, tak ja vás pekne poprosím, tí, ktorí máte možnosť, zoberte si tento QR kód alebo napíšte si link bit.ly/otázka a prosím zahlasujte za váš postoj k umelej inteligencii. Je to podľa vás hrozba, alebo je to podľa vás príležitosť? Tak budem veľmi rada, ak mi dáte túto spätnú väzbu. A môžeme sa hneď na to aj pozrieť, ako hlasujete. Pozrieme sa na... Hej, ja už som prešla. Takže môžeme, ja si skúsim zastaviť šerovanie tohto a pozrieme sa na to, ako ste hlasovali. Verím, že mnohí ste sa zapojili, keďže nás je tak veľa. Áno, vidím, že mnohí. Fajn. Dobre, takže vidím, že máte je to také pol na pol. Nech sa páči, ak máte záujem o vyhodnotenie, ja hneď vyzdieľam opäť celú obrazovku. Niektorí z vás sú za to, že je to hrozba umelá inteligencia, niektorí z vás sú za to, že je to príležitosť. Tak poďme sa na to pozrieť, ako je to vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča. U nás sme začínali pred 2,5 rokmi s aplikáciou s prostredím Google Workspace. Google Workspace začali sme používať vo všetkých našich profesiách. To znamená, že sme prechádzali od knihovníckych profesí cez manažerské posty a všetci sme sa snažili v tomto prostredí začať pracovať. To znamená, že sme sa najskôr učili a potom naša práca vyzerala asi takýmto spôsobom. Ja si dovolím teraz kratučké jednominútové videjko vám vyzdieľať od nášho partnera od spoločnosti Google. Takže nech sa páči. Naše zápisy z porad vyzerajú tak, že v rámci porady jeden, ktorý zapisuje hneď prenáša tieto informácie priamo do schránok jednotlivých zamestnancov, ktorí sa zúčastňujú na samotnom našom stretnutí. Úlohy sa im prenášajú hneď do e-mailov, v zápisnici, napríklad aj ktorí moji zamestnanci teraz a kolegovia, kolegyne sledujú túto našu prezentáciu, tak hneď si šerujú, zdieľajú svoje poznámky, prelinky si robia na videa, robíme si prelinky na fotografie alebo na
ďalšie zápisy, takže na jednom mieste všetci, ako keby na jednom pracovnom stole, máme všetky poznámky k tomu, čo práve robíme pri našej práci. Takto sme začínali a kam to vedie ďalej? My sme už tie benefity dokázali zhrnúť, a to asi takým spôsobom, že nám táto aplikácia Google Workspace priniesla zjednodušenú spoluprácu, zvýšenú produktivitu, flexibilnú prácu a hlavne pracujeme v modernom prostredí. Čo sa týka benefitu pre kolektív, a to už bolo povedané dnes aj mojimi predrečníkmi, my pracujeme menej a stihneme toho oveľa viac. Verejná knižnica Mikuláša Kováča má len 22 zamestnancov, teda spolu aj s back-officeovými zamestnancami. A na 5 pobočkách dokážeme urobiť až 900 podujatí za rok. A to naozaj... Opakujem, ešte raz, je nás len 22. Aké sú benefity pre knižnicu s týmto nástrojom umelej inteligencie? Usporili sme čas a zdroje, znížili sme náklady na infraštruktúru ITčka, no a náklady na licencie sú naozaj len vo výške 0 eur. Tým, že knižnica je partnerom Google Workspace ako nezisková organizácia má možnosť teda licencovať to zadarmo, a k tomu vás pozbudzujem. No a poďme na to pokračovanie, mám na to ešte 14 minút, takže in medias res, čo s umelou inteligenciou vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča, takže ako sme pokračovali tohto roku. Opäť sme sa obrátili na partnera, tentokrát je to spoločnosť G-riešenia, s ktorou sme konzultovali, s ktorou sme mali školenie naprieč všetkými pozíciami verejnej knižnice Mikuláša Kováča. To znamená, že nie je to len umelá inteligencia v našej knižnici pre knihovníkov, ale je to pre všetky pracovné pozície. Opäť sme sa zamýšľali nad tým, že či je to naša hrozba alebo príležitosť. Nechali sme kolegov a kolegyne vyjadriť sa, aký majú svoj pocit, aké majú skúsenosti predtým, než sa dostali k práci s umelou inteligenciou a kým dostali ten základný kurz. No a pozerám, dnes by som vám rada porozprávala o tom, aké sú konkrétne výstupy našej skúsenosti s umelou inteligenciou, s prácou umelej inteligencie vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča na týchto pracovných pozíciách knihovníckych. Bibliografa, akvizitorky, knihovničky. Máme kumulovanú funkciu knihovničky, grafičky a knižničnej pedagogičky. Tie benefity pre manažerky knižnice by som zhrnula z odpovedí mojich kolegyň, či už marketingovej, projektovej manažerky, metodičky, vedúcej ekonomiky, vedúcej odborného oddelenia, ale rada vám zodpoviem, ak budem vedieť, teda nebudem teda halucinovať, aj moje skúsenosti riaditeľky vo vedení knižnice pomocou umelej inteligencie. Nebudem vám teda dnes rozprávať o tom, ako sme stávali podujatia umelej inteligencii, ako sme prednášali umelú inteligenciu pre konkrétnu cieľovú skupinu, to bolo pre stredoškolákov, ale budem rozprávať o tom, aké sú výstupy školení, vnútorných školení pre verejnú knižnicu Mikuláša Kováča a pre knihovníkov, pretože podujatia ako také postaviť na školenia umelej inteligencie je jednoduché, je to presne takisto ako robíte mnohé iné podujatia, keď máte k dispozícii lektora, ktorý je expertom v danej oblasti a vy len sprostredkúvate to, aby ste zabezpečili participientov a aby ste zabezpečili miesto. Takže poďme na to, pozrime sa na využitie v každodennej práci. Tu sú konkrétne príklady praxe mojich kolegyň a kolegov, ktorým týmto ďakujem veľmi pekne za zdieľanie ich konkrétnych situácií za posledné obdobie vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča. Nedá mi nepripomenúť, že všetky tieto skúsenosti, ktoré vám dnes prezentujem, sú na free, to znamená o bezplatných verziách nástrojov umelej inteligencie.
Prvé, k čomu sme dospeli, čo je pre našu prácu prínosné, sú informácie, ktoré môžeme vyhľadávať na internete. Nič nové pod slnkom, nevymysleli sme žiadne koleso. Jednoducho, tu je napríklad konkrétne situácie, ktoré sme mali možnosť získať. Nevyhľadávali sme teda cez Google alebo cez iné vyhľadávače, ale išli sme do umelej inteligencie, ktorou sme četovali a s ktorou sme sa snažili vyhľadať informácie. Potom tvorba obsahu. Ďalšia veľká téma, o ktorej rozprával aj pán Míla, čokoľvek od preformulovania názvov, letrov, oslovovacích e-mailov, anotácií, čokoľvek, čo si viete predstaviť pod pojmom obsah v práci nie len knihovníkov, ale aj manažerov v našej knižnici. Potom úprava obsahu. Často sa vám stáva, že tak ako aj naša knižnica, upravujete dokumenty, ktoré sú, je potrebné aktualizovať z roka na rok a tie chcete rôznym spôsobom aktualizovať. Toto je možné aj za pomoci umelej inteligencie. Ďalšie príklady konkrétnych výstupov práce s umelou inteligenciou vidíte vyzdielané na screenshote. Na zhrnutie obsahov kníh bolo veľmi zaujímavé, práca s textom projektovej manažérky, úprava PDF dokumentov, slogány, takisto to je práca marketingovej manažérky. Vizuálny obsah mi poskytla moja kolegyňa, ktorá pracuje u nás ako grafička a tak, ako rozprával pán Mila, z Prahy, aj my teda spolupráci umelá inteligencia Canva a na konci človek navrhujeme či už plagáty alebo celú tú grafiku tvorby obrázkov, popisom k fotografiám už pomocou umelej inteligencie. Čo sa týka organizovania a plánovania podujatí, teda gro práce knihovníkov pri zabezpečení knižnično-informačných služieb v oblasti podujatí, tak tam moji kolegovia a kolegyne pracujú na všetkých bodoch organizovania, plánovania podujatí v spolupráci s umelou inteligenciou, čiže naplánovanie, vygenerovanie rôznych nápadov, tak ako rozprával pán Mila, vytváranie scenárov, príhovorov, vymýšľanie názvov podujatí, inšpiratívne hry, takisto omaľovánky napríklad teraz v tejto aktuálnej téme jesenných prázdnin, ideme s Harry Potterom, takže omaľovánky, plagáty, všetok ten vizuál k práci na tomto podujatí už pripravovala umelá inteligencia. My sme knižnica pre všetkých a veľa pracujeme aj na inklúzii a s marginalizovanými skupinami nevidiacich, slabozrakých, nepočujúcich. Tu umelá inteligencia nám pomáha pri navrhovaní aktivít, pretože medzi nami nemáme kolegyňu alebo kolegu s týmto handicapom, takže nevieme navnímať všetky potreby týchto našich čitateľov alebo prípadne obmedzenia a rizika a tu nám naozaj opäť je veľký pomocníkom umelá inteligencia. Čo sa týka komunikácie, tu som čerpala z podkladov nielen sekretariátu riaditeľky, ale aj marketingovej manažerky verejnej knižnice Mikuláša Kováča a knihovníčok, ktoré naozaj zjednodušujú tvorbu e-mailov, napríklad oslovujúcich e-mailov pre našich spolupracujúcich partnerov, či už sú to školy alebo tretí sektor. Takisto my sa dostávame zhruba na 2-3, niekedy 4 príspevky denne na sociálnych sieťach, takže aj s tvorbou týchto textov pomáha nám umelá inteligencia. No a mne, čo sa týka vedenia, umelá inteligencia, tak ako spomínal pán Mila, ja sa už nedokážem prehrabávať tak ako dakedy mnohostranovými PDF-kami. Všetko, čo viem získať v PDF verzii, nechávam cez umelú inteligenciu, ktorá sa nazýva Notebook LM, spracovať a jednoducho dostávam výstup a zadávam otázky umelej inteligencii, na ktoré potrebujem odpoveď. Nech mi to vyhľadá v texte, nech mi sumarizuje, nech mi analyzuje. No a z toho potom samozrejme spoločne tvoríme pokyny, smernice. Je to uľahčenie mojej práce, ale tak ako povedal pán Mila, na konci som ja zdravý, sedliacky rozum, moja skúsenosť, rozhľad, moje životné skúsenosti a samozrejme poznanie samotnej práce vo
verejnej knižnice Mikuláša Kováča. Mám posledných 6 minút a ešte veľa slajdov, ktoré vám chcem odprezentovať, čo všetko sme v knižnici urobili, takže v ekonomike, trendy, logika spracovania výstupov, ukazovatele, efektívne hospodárenie je veľmi zaujímavé takisto s prácou s umelou inteligenciou. No a u mňa tým, že riadím knižnicu systémom PROKY, tak aj pri plánovaní, riadení, organizovaní, pri kontrole, pri informovaní, všade tam používam nástroje umelej inteligencie. Konkrétne môžem to povedať tak jednoducho, z textu pomocou umelej inteligencie vyrobím tabuľku, z tabuľky si urobím graf, z grafu naspäť do tabuľky, z tabuľky do textu a podobne. Proste za pár sekúnd kliknutiami viem si rôzne výstupy upravovať tak, aby boli pre tú danú cieľovú skupinu, pre ktorú momentálne pripravujem výstup čitateľne. Poďme sa pozrieť na nevýhody používania umelej inteligencie. Obmedzenosť slovenského jazyka a prostredia. To je asi tá najväčšia nevýhoda, pretože nie všetky nástroje umelej inteligencie sú optimalizované pre slovenský jazyk a pre naše kultúrne prostredie. A to sú nepresné preklady, neznalosť slovenských reálií. Často nám halucinuje umelá inteligencia, keď sa pýtame na autorov a knihy. Často halucinuje, čo sa týka nevhodných návrhov, nepoužiteľných návrhov. Všetko to slovenské prostredie je zatiaľ neznáme. Znižuje to úplne relevantnosť a použiteľnosť umelej inteligencie v slovenskom knižničnom prostredí. Ďalšie obmedzenie je zložitosť používania a formulácia promptov. Niektoré prompty vám ukázal aj pán Mila. My používame prompty, voláme ich megaprompty a tieto megaprompty si zase na zdieľanom úložisku v rámci Google Workspace uchovávame. Tak ako pán Míla si necháva sám svoj najlepší prompt, ktorý potom vylepšuje, tak my to robíme spoločne, my to robíme v rámci týmu. Mne išlo v aplikácii umelej inteligencie tak, aby to nerobil jeden nadšenec knižnice, ktorý je trošku technickejší, viac zdatný a oslovuje ho táto téma, ale aby sme znalostnú úroveň o umelej inteligencii alebo práci s umelou inteligenciou mali v knižnici všetci ponúknutú rovnakú. Čo sa týka nedokonalosti výstupov a potreby kontroly, tak ako spomínal pán Mila, naozaj musíte všetko to, čo vám umelá inteligencia, skontrolovať a vždy je to o tom, že faktické nepresnosti, halucinovanie je ešte v tejto chvíli pri neplatených verziách umelej inteligencie časté. Treba kontrolovať a upravovať. Čo sa týka etických otázok, hlavne v oblasti ochrany osobných údajov, autorských práv a takisto spôsobov, ako my budeme pracovať. A tam vidím priestor pre knižnice, ako my budeme pracovať a učiť ľudí pracovať s umelou inteligenciou. Nuž a tu by som sa ešte dotkla témy, ktorú už aj tu dnes zaznela, a to je nahradenie ľudského faktora. Umelá inteligencia nemôže nahradiť ľudí, nemôže nahradiť naše kritické myslenie, nemôže nahradiť našu empatiu a to už, čo povedali moji rečníci, plne s tým súhlasím. Čo sa týka hlavných benefitov, keďže mám už len 2 minúty, tak veľmi rýchlo zefektívnenie práce a úspora času. Skutočne tak, ako už ste počuli, nám tá práca zrýchľuje, dáva veľké výstupy tým, že je kreatívna, pomáha nám, rozširuje naše vedomosti tam, kde by sme my udali 2-3 riešenia, dáva nám množstvo riešení a neustálým zadávaním ďalších a ďalších otázok, vylepšovaním promptov dostávame jasnejšie, konkrétnejšie a lepšie formulované odpovede od umelej inteligencii. Čo sa týka zvýšenia kvality služieb, často my máme zhruba 120 tisíc kníh, ale nemožné, aby knihovník o každej knihe vedel všetko, takže cez nástroje umelej inteligencie vie si takto pomôcť, ktoré sú knihy žiadané, s akým obsahom a podobne, ale opäť treba tieto informácie overovať, toto je asi to najdôležitejšie, tá osobná skúsenosť, ďalšie zdroje, ktorými to knihovník overí, sú zatiaľ nenahraditeľné. Ale vieme sa prispôsobiť individuálnym potrebám. No a inšpirácia a kreativita, o tej dnes bolo povedané už veľmi veľa a tie netradičné riešenia sú obrovským benefitom umelej inteligencie. Takže, odpoveď na otázku. Je umelá inteligencia hrozba alebo príležitosť?
Moji kolegovia a kolegyne, ktoré sa zúčastňujú tohto vyhodnotenia, pretože sme si povedali, že na záver bude krátka esej našej práce z Gemini a excelovský prehľad toho, čo všetko sme urobili, tak tí uvádzajú, že majú zmiešané pocity. Na začiatku boli od nadšenia a niektorí uvádzali až skepsu. No a to všetko naznačuje, že práca s umelou inteligenciou, potrebujeme čas, potrebujeme trpezlivosť a musíme mať ochotu učiť sa. Bez toho to nejde. Kde vidím príležitosť? Poviem to jednoducho. Umelá inteligencia mi pomáha a verím, že aj bude vám v budúcnosti, keď sa na túto cestu dáte, rýchlejšie a efektívnejšie plniť bežné úlohy. Skutočne. Písanie e-mailov, tvorba plagátov, príprava scenárov, podujatí, vyhľadanie informácií, čokoľvek. Viacej sa môžeme venovať priamej práci s čitateľmi, viacej sa môžeme venovať našej komunikácii priamej face-to-face. Čo je najdôležitejšie pre mňa je v budúcnosti prepojenie knižnično-informačných softverov a databáz. Keby sme dokázali knižnično-informačné softvery prepojiť v rámci, už mi vypršal čas, prepojiť v rámci Slovenska, prepojiť naše databázy, onlineové databázy. Verím, že umelá inteligencia nad tým, nad všetkým by nám dokázala získavať fantastické informácie na pár klikov. Čo sa týka výzvy, čo ďalej? Ja vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča budem naraziť trend na ďalej práce s umelou inteligenciou. Jednoducho, pre nás neustále zlepšovanie, či už formulácia promptov, tak ako už bolo povedané pred chvíľočkou, pochopenia fungovania umelej inteligencie, vedieť presne zadať požiadavky a kontrolovať kvalitu a relevantnosť výstupov umelej inteligencie, pretože tá priamo súvisí od zadaných inštrukcií. Zle zadáte otázku, zle vám odpovedia, to vieme aj bez umelej inteligencie. No a čo sa týka potenciálu, Ja si dovolím potom na záver povedať ešte o knižniciach ako takých. U nás vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča pôjdeme určite spôsobom, že umelú inteligenciu budeme aplikovať v prvom rade teraz na platené verzie, aby som v ďalších prednáškach, ktoré pripravujem v novembri v Prahe a potom v máji v Banskej Bystrici, už ponúkla o skúsenosti, praktické skúsenosti nad procesom Google Workspace. To znamená, že z toho, čo máme v Google Workspace, čo sú dokumenty priamo v verejnej knižnice Mikuláša Kováča, budeme používať umelú inteligenciu, ako keby personifikovanú len pre potreby verejnej knižnice Mikuláša Kováča. No a neustále sa zlepšovať platené verzie a prepojenie na vnútorné prostredie, aby čerpala umelá inteligencia z našich vlastných vedomostí a formulovala nám výsledky. Takže pre mňa umelá inteligencia vo verejnej knižnici, synergia umelej inteligencie, ľudskej kreativity a našej odbornosti. Kam smerujeme slovenské knižnice? Na minútku dovolte, aby som teda zhrnula. Ja keď som prišla pred 4 rokmi do knižničného prostredia, zistila som, že je veľmi netypické tým, že tu sa zdieľajú informácie bez toho, aby bolo to vnímané negatívne. Ja som dostala veľkú pomoc od mnohých riaditeľov a riaditeľiek, za ktorú stále ďakujem. A ja by som sa teraz veľmi rada chcela podeliť o zase skúsenosti verejnej knižnice Mikuláša Kováša, či už s prostredím Google Workspace, ktoré nám skutočne ušetrilo mnoho času tým, že zdieľame a neposielame nič. A samozrejme cloudovými úložiskami a tak ďalej. Prácou s umelou inteligenciou a takisto aj tým, ako sme získali finančné prostriedky napríklad aj z projektu Erasmus. O to všetko by som sa rada podelila aj s vami ostatnými, aby ste mali možnosť už získavať z našich dobrých príkladov a nerobiť už naše chyby. Otázku do diskusie nielen na tomto fóre je, že či je umelá inteligencia hrozba? Áno, za mňa je umelá inteligencia hrozba. Ak ju nevieme používať, ak budeme ako pštros skrývať hlavu do piesku, že nás sa to netýka, čo je fenoménom Slovenska, proste nie, mňa sa umelá inteligencia netýka, mne o nej nehovorte, tak reagujú mnohí naši čitatelia, tak áno, je to pre nás hrozba. A je to hrozba aj pre knižnice. Ale
Či je umelá inteligencia príležitosť? Áno. Umelá inteligencia je príležitosť. Ak s ňou dokážeme pracovať, ak dokážeme nastaviť etické používanie a nasyťuť ju relevantnými zdrojmi, tak dovolím si citovať niekoľkých mojich kolegov a kolegyne, ktorí odpovedali v príprave na prezentáciu tuto, že je to dobrý sluha, ale zlý pán. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Verím, že som otvorila diskusiu o tom, kam smerujú slovenské knižnice, pretože podľa môjho názoru tou obrovskou databázou veľkého množstva informácií, neprehľadných informácií, dezinformácií, hoaxov sa práve knižnice stávajú nenahraditeľnými svojimi prvotnými zdrojmi a tým spracovaním. A tu vidím naše miesto, miesto knižníc. Jednoducho, my potrebujeme knižnice slovenské už nastaviť si koncepciu o tom, čo chceme robiť v roku 2030 a ďalej. Musíme už prestať sa rozprávať o tom, že či len písané knihy, alebo e-knihy, alebo audioknihy. Áno, toto všetko musíme robiť, ale v prvom rade musíme vytvoriť priestor pre ľudí, aby sme sa stretávali, aby sme mohli sa face to face overovať tie informácie, aby sme dávali priestor na diskusiu, aby sme mohli ako knižnice byť nositeľmi toho, že nech sa páči, či ponúkneme vám pravdu, ponúkneme vám overené informácie. Pretože nech je tu umelá inteligencia a nech bude akokoľvek dlho a akokoľvek sa bude vyvíjať, človek je tvor spoločenský. A tú zdravú potrebu socializácie mu nikdy žiadne sociálne siete ani umelá inteligencia nenasytia. A tu vidím veľký priestor pre knižnice v čase umelej inteligencie. Dovolte, aby som sa vám poďakovala za váš čas, za vašu pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za súhlas s použitím podkladov spoločnosti G-riešenia a spoločnosti Google. Všetky informácie, ktoré tu boli prezentované, sú osobnými skúsenosťami mojich kolegov a kolegyň verejnej knižnice Mikuláša Kováča. Ak budete mať ďalšie otázky, veľmi radi, nech sa páči, spojte sa s nami a radi sa podelíme o to všetko, čo sme sa zatiaľ naučili a čo sa budeme učiť pri práci s umelou inteligenciou. Ďakujem veľmi pekne za priestor Slovenskej národnej knižnice a ďakujem aj mojim predrečníkom, ktorí rozprávali mi z duše o tom, aké sú novinky v práci s umelou inteligenciou a kam by sme to mali potiahnuť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pani riaditeľke Babiakovej za prezentovanie výborného príkladu z praxe vašej knižnice. Ukázali ste nám, ako sa dá robiť množstvo aktivít aj naozaj len s pár zamestnancami. Máme na vás jednu otázku. Aký nástroj najviac používate, respektíve ako sa táto AI volá? Tým, že my sme partnerom Google, tak používame všetky nástroje, ktoré nám dáva Google, medzi nimi napríklad Gemini, Notebook, LM a ďalšie, ale kombinujeme množstvo umelých inteligencií, to znamená, že neostávame len pri jednej. A tak, ako aj povedal pán Míla, my potom tú umelú inteligenciu ešte používame napríklad pri tvorbe obrázkov, je to aj takisto s Canvou. Ďakujem pekne za odpoveď. Ja by som chcela ešte nadviazať na vašu prezentáciu rýchlou otázkou na našich prezentujúcich, ktorých sme dneska videli. Teda umelá inteligencia je podľa vás hrozba alebo príležitosť? Môžeme začať pani Hrčkovou, ako sme išli teda radom príspevkami, nech sa páči. Takže ja som to aj písala do četu, že ono sa to nedá vidieť takto binárne. V podstate je to nástroj ako každý iný. Aj nôž je v podstate hrozbou aj príležitosťou, tak rovnako aj umelá inteligencia. A vie nám veľmi pomôcť a vie nám veľmi uškodiť. Hej? Vie nám veľmi uškodiť, keď sa aplikuje napríklad v zbraniach, hej? Hromadného ničenia a podobne. Ale, alebo teda dokonca sme, ako vidíme aj na sociálnych sieťach, nám je veľmi uškodiť. Našťastie už tu máme nejakú legislatívu, ktorá teda tomuto sa snaží trošku zabrániť. Ale teda prináša aj veľa príležitostí a ide o to, že ako to my využijeme, je to na nás. Takže všetko bude na nás. Ďakujem pekne. A čo na to povie pán Linc? Já bych na to hrozně rád něco povídal, ale tohle to bylo tak jako dokonale řečený, že já nemám slovo navíc. Určitě. A paní Fríčovou ještě jak můžem poprosit, co si ona o to myslí? No, já jsem chtěla říct víceméně něco podobného, co říkal tady kolega Míla, ale možná asi jediné, co bych asi za sebe doplnila, že je potřeba se naučit s ní dobře pracovat, umět s ní dobře pracovat. Určitě. Určitě. Všetci jste to perfektně zhrnuli.
Ja vám veľmi pekne ďakujem a hlavne teda všetkým našim prednášajúcim za veľmi podnetné a aktuálne príspevky z oblasti umelej inteligencie, ktoré nám odpovedali aj na množstvo otázok a viac objasnili a približili využitie umelej inteligencie v knižniciach. Troška sme preťahli čas, dúfam, že to našim účastníkom nevadí. Ja vám veľmi pekne teda ešte raz ďakujem a teším sa na ďalšie spoločné stretnutie. Dovidenia. Ďakujem vám pekný pekne. Deň vám ešte prajem. Dovidenia. Dovidenia všetkým a majte krásne jesenné prázdniny. Majte sa pekne. Tešilo ma. Taky ďakujem. Ja ďakujem a všetko hezký deň. Dovidenia. Yeah.